Naath kɛn diaal mal, cakɛ wä mal kɛ run waŋ. Dee wec in te nɛy thi̱n. Walɛ ciɛ duŋ thiath kä ciɛ duŋ ruaacni ti jiäk. Kɛ kui̱ nɛn ti kɔn tin la guic kɛ lär tin bä nhiam kä na. Te kɔn banɛ tekɛ ŋi̱i̱c walɛ banɛ tekɛ mi la cɔal civic education. Cɛrkɛ mi la lat ni wen. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee bi tha̱a̱ŋ nath a lar i̱ Bol Bol mɛ thap thap. Duundɛ ciɛ thap thap, lotdɛ ni jɛ ko ŋi̱eecä ni na. Bɛ te nɛy ti kɛl kɛ bɛ te nɛy ti ŋuan kɛn ti ba nɛmɛ ba guɔ̱ɔ̱r kɛn. Kɛ ri̱w nath dual lɔcdiɛn nɔmɔ ciɛ mi la lat kɛ cikɛ nyɛn kɛ lath mi ŋi̱i̱c nath thi̱n. Ciɛ kɛn diaal lat pay attention tɛ. Kɛ mi nhiam dee lar kɔn ɣöö ca kɔn jiök ɣöö ji̱n nhɔk mi la duundu. Duundu mi la duundu bi jɛ nhɔk. Ci bi nhɔk ni duŋ rɛɛni kɔ̱kiɛn. Mi wi̱i̱ nhɔk ni duŋ raam mi dɔ̱ŋ. Ba i̱ cɔl i̱ ji̱n di̱t lɔc. Kɛ guic ni nyin nɛn dɔ̱kiɛn ci guic ni nyinku. Nyinku la wi̱i̱ kueekɛ kiɛ dɔ̱ jiäkɛ. Ciɛ jɛn. Nɛmɛ jɛ luäk nhiam mi dee kɔn luäk rɔ. Derɛ gɔaa kiɛ dee gɔaa ni ɣöö banɛ jɛ lar i̱ duundan ɛ duundan mi cäŋ mi jiääk. Ɛ duundan ci Kuoth kɔn cak kɛ jɛ. Kä ba kɔn kɛk kɛ jɛ, kä ba kɔn nɛn kɛ jɛ, kä ba kɔn liŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱k wä kɔn thi̱n min ŋi̱i̱c kɔn rɔ kɛ päth Nuääri kuëni da̱a̱n la kuɛn kɛ kɛ kiɛ luëë luaac kɛn rɔ. Kiɛ dääk in dɔ̱ŋ da̱a̱k kɛn rɔ kiɛ ciaŋ da̱a̱n in te thi̱n kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱nh mëë da̱a̱n mëë te Nuäär ni kɛ ciɛŋ tëë wal. Te kɔn kɛ päth la tuɔɔk kɛ pay bä ŋuan. Bi bin guut kä pay bä däk. Mëë ci rɔl mac mëë cɛ ben kä kɔn. Cɛ kɔn bä ŋuaŋ cɛ kɔn jiök yɛn a bia cuuc. Cia ka̱a̱th in kuany kɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci yɛn kɛ bi cop. Te ti cia tekɛ Kuoth mi cɔal i̱ Jesus mi bia ŋäth kä bia pal. Kä bia tekɛ kumɛ lot wi̱i̱ nyinkun bia kä pa̱a̱r. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ päth ti ti te yɛ te ba i̱ nyuɔn. Ca päth kɔn ca kɛ ben nyɔk mi cieŋ kä ca kɛ luɔc kä pay kɛl ɣöö banɛ tok kä pay kɛl bɛ wä guur kä pay wä rɛw. Ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ ruac thi̱n walɛ. Päth ti tuɔɔk collection diɛn. Nikɛ 2007. 2007 jɛn i̱ tuɔɔk collect, jɛn i̱ tuɔɔk research diɛn. Ci tɔ̱ kɛn kärɔmɔ ni päth tëë kuak lɔ pa̱a̱ kɛ päth ëë kɔn ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wal. Ba kul guɔ̱ɔ̱r päth kɔ̱kiɛn, päth wec mi la cɔl Rome. Päth Rome mɛn kɛn kul tekɛ ciööt ti la kɔn ka cɔl December i̱ October kɛ ŋu kɛ tɔ diaal tɔ. Ɛ thok Rome bat cua kɛ kul ben jɔk mi kualɛ mut na cua wi̱diɛn min dhi̱t kɛ ŋɔak kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn nɛmɛ tha̱a̱ŋ Kuɔth bɛ jäny ko ɛ lesson kä kɔn. Tin kɔn in banɛ liŋ today. Kä ji̱ ram in dan bi liŋ wiɛ go̱r wun ɛnɛ bikɛ lään kä bikɛ wä lɔcdu kä bikɛ ŋi̱i̱c nɛ ku kiɛ bikɛ ŋi̱i̱c gaat ku kiɛ bikɛ ŋi̱i̱c nɛ dhɔl ku tɔ kiɛ nyiek ku tɔ bi lɛ ŋi̱i̱c tɔ. Ɣöö jɛn kua lar ɣöö ji̱n nhɔk mi la duundu kɛ ɣöö tɛmɛ kɔn nhɔk kɔn ni päth liŋ li̱n ni kuɛn kɔn ni kɛ. Kɛ ɣöö dhɔr te kɔn thi̱nɛ. Cɔal i̱ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ dhɔr Junub ni cɛ duɔth jɔk. Nyin kä diaal ti thi̱n cäŋ kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ nɛn kɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Pa̱ny kɔn ci kɔn kɛ nɛn. Kɛ ɣöö thil rɛydiɛn mi cam kɛ thi̱n. Pen kɔn nɛndiɛn. Walɛ maktab ta̱a̱ thi̱n walɛ duŋ mi ta̱a̱ kɛ 20,000. Ti bä nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k bä kɛ hire thi̱n ti lät nɛy kɛɛl. Lär ɛmɛ kiɛ lär ti nɛy thi̱n ti la lat ti dee kɛ wä raar kä dee kɛ liŋ nɛy ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö te rɛy dee kɛ mi cam kɛ dee mi ni thi̱n dee liŋ. Kä dee ram mi tekɛ riɛk dee luäk. Kɛ ram mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r dee moc. So dee kak dee a ben nhial dee lar i̱ maktab te Bol thi̱n, maktab lat jɔr mɛ, maktab mi gɔaa. Te mi kɛ ɣöö lär ram kɛl thi̱n kiɛ thilɛ kuän rɛydɛ ci nyin kɛ diaal cikɛ gɔw cäŋ ni lär ti kɛ very beautiful thing kɛ ɣöö kɛn bä la kɛn bä rɛy exam ni tin ɣɔ̱a̱n kɛ naath thi̱n. Kä kum mi ti yuath ɛ kiɛ ti kä international study. Bi yi̱k rum kɛ nyin nuɔɔr thi̱n kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɛn kɛn culture nuɔɔr ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ university. Kä ŋa̱t kä saba mɔ. La jam mɔ ka assignment bu dee jiök ɣöö nɛ ni culture wun di kä kan kä päth ti. Alo di kä gɔr di kä kuën na kä mi la cɔl speaking, ŋa̱t di leadership. Kiɛ kä homework du, then you can get something from them. Mɛ dan mi lar ni mɛ kɛ jɛ. Tëëkɛ wut mɔ tëëkɛ nyin kɛ ti ŋuan ti jäl kɛ jɛ. Jɛn cɛ wä jal kɛnɛ ran diɛn kɛɛl. Mëë cikɛ jal dɔɔr, mëë cikɛ wä. Ŋäc gar bä jɛ yɛn tëëkɛ kuak, tëëkɛ ŋuak, kä te gar bä ŋuak. Then cɛ wut mɛ, cɛ wut dɔŋ cɛ lim cɛ jiök ma mocä kɛ yio̱w, kä mocä kɛ yio̱w tɔ ji̱ tɔ mocä kɛ yio̱w. Ci gar wut jiök nɛnɛ kä bi kul moc kɛ yio̱w di kä ji̱n ti kɛ yio̱w. Cɛ raan kul jɛ ŋa̱c jɛ tak kɛ yio̱w dun wä duɔɔr te ti cɛ kɛ tiam kɛ cɛ kɛ tiam lɔ do̱ cien nyin kä ti di cien ŋä nhɔk lɛl guic ni nyin nath. Jɛn kulɛ tekä ka̱a̱ŋ mɛ mi kualɛ thop kiɛ lär thop kɔnɛ. Ɛn ɣöö mi ruac raan kɛ thok nuɔɔrä kiɛ lat i̱ ŋɔak kɛ thok nath. Mi lat i̱ cäät ni kɛ thok nath kä lat i̱ history ni kɛ thok nath. They don't sound good kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi lat i̱ jɛ kɛ thok liŋ liŋ mi nɛy diaal rɔ pal piny kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ba liŋ i̱ ŋut thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mɔ jɛ gua̱a̱th naan kua mi cam ŋut jɛ thi̱n. Amɔ ci liŋ kɛ thok liŋ liŋ dɔ̱ŋ dee yio̱w ni mi cam mi run. So ciɛ kathar kä ram mi lat ti cien tɔ̱tɔ̱. Kä ciɛ kathar bä kä ram mi liŋ kɛ. Duundɛ kɛ yiɛth lɔcni mëë lar nyam ëëdanɛ ɣöö kɛ yiɛth lɔcni kɛ ɣöö cɛ yiath lɔcdɛ ɣöö ni bä nyin nuɔɔrä kiɛ culture nuɔɔrä bä jɛ bä ram thi̱n jɛn kɛ kaŋ totally. Bi ram nhɔk jɛ, bi ram liŋ bɛ liɛŋ, ram ci liɛŋ tɛm bɛ wä liɛŋ run. Mi cɛ bi a point bi gaat ku wä liɛŋ. Ɛnɔ. Banɛ jɛ tuɔk kɛ mi wä kɔn thi̱n kɛn ciöt päth ni kɔn. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ bä ruac kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kɛɛl bä lat walɛ kä jɛn bɛ lɛm kiɛ bɛ bär. Dɔ̱diɛn mi bä nyɔk mi lath mi la cɔl i̱ Nuer description man, päth description kiɛ cɔal kɛ Nuer päth description. Alo explanation ba thop yɛ kɛ cäŋ bi ben. Definition diɛn kä ɣöö pay mɛ lot ni ŋu mɛ cɔl Nuɔrä kɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mɛ cual kɛ kɔn ɛ. Ciöt kɔn ti cual kɛ kɔn ti. Cual kɛ kɛ luɔɔrni kɛ mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɔn ciöt kɔn kɛ mi ci tuɔɔk. Mi ci ɣɔw tekɛ nyɔc, mi ci ɣɔw tekɛ rɛɛth. Mi tëëkɛ luak mi latkɛ, mi tëëkɛ ti̱i̱c mi latkɛ, mi tëëkɛ jal, mi tëëkɛ mi cia wä lä rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Mi tëëkɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ. Tɔ diaal tɔ bä ciöt kɔn thi̱n, and then kɛ ram mi ci li̱w mi cuɔlkɛ, mi ba gua̱a̱dɛ cuɔl kɛ raan. Ba gat dieth kɛ ba cɔl kɛ jɛ. Kɛn pek thiak mɛ ci ciöt gua̱ndɔɔŋni kɔn, kɛn ciöt mandɔɔŋni kɔn canɛ kɛ ben nyɔk mi mat kɔn thi̱n. Kɛ kä kal cɛ raan kɔn gaat nath ni wen cɛ ti thi̱n kɛ dee ji̱ wä cɔl kɛ ciöt guur dɔɔŋ. Kɛ ɣöö ci ɣɔw liööm. Ɛ lar ba ŋi̱i̱c a dee ci ɣɔw liööm, ci ɣɔw liööm, den ka wi̱ni. Män di buny kɛ tɛɛt kua ɣal ni tëë. Kɛ bɛl kɛ dhit kɛ puul ti bo̱o̱r. Ti ca yɛk yɛ cak ya lɔ kɛ yom kɛ ni kɛ lɛn guic a wa cak yɛk ni thɔŋ. Te mi cuɔw ci liööm, min cuɔw liööm. Canɛ ŋɔak diaal ti tha̱a̱ŋ ŋɔaani canɛ kɛ adapted. Kä mäni nyin kɔn bä tëëkɛ ni ti cikɛ adapted bä. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee nɔmɔ. Lot ca cɔr kɛ ŋɔl bi lɛ ŋic wanɛ kuanɛ wä rɛydiɛn. Te di kä title in daanɛ ruac kɔn thi̱n in walɛ. Cual kɛ päth nɛɛni ti naath. Päth nɛɛni ti naath. Ala päth nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciöt in dɔ̱diɛn. Kɛ kɔn te kɔn kɛ ciöt da̱ŋ rɛw. Nɛy ti naath kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ te ti ciöt da̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ci mac ni jɛn. Raan cɛ duɔth kä thok nath kä ɣöö mi ruac i̱ bi lar ruac kɛ thok nath. Kɛ bok thok nath, Baibol thok nath, kɛ wec nath. Tɔ diaal tɔ te nath tekɛ thi̱n. Ya te di kɔn banɛ ruac kɛ nɛmɛ jɛn B1, ŋa̱t ɛ chapter nhiamdiɛn kɛ nhiam. Kɛ ɣöö päth ti ci min cä lar yɛ tuɔɔk latdiɛn ni kɛ 2007. Jɛn i̱ tuɔɔk research diɛn kɛ ɣöö cikɛ wä lɔcdɛ bä kɛ lat. Mɔmɔ cɛ ka rɛɛny cikɛ wä gua̱thnikiɛn. Kɛ ɣöö la ka post, kä la ka lat na ci nɛy ti ŋuan cikɛ lat mi gɔaa ci kɛn lat kɛ ɣöö ci kɛn kɛ share kä ca kɛ, kä ci kɛn kɛ wä gɔ̱r bä. Duundɛ gɔ̱r kɛn kɛ nɛy ni kɔn ɣöö la kɛn ka jek. Bi raan gɔ̱r in pa̱ny kɛ nɔ te mɔ nɛmɛ te kɔr kɛ, tekɛ kɛ nööni ti ŋuan. Tekɛ kɛ explanation mi di̱i̱t mi bi kulɛ ŋa̱c ji̱ raan i̱ ŋa̱t ko jɛn bɛ ben la bok. Mi ba kuɛn gaat kɛ kɔr guɔth in daan in bi ŋuak diaar cieŋ. Okay, kuan wä kä päth nuɔɔr, päth kɔn tin kɔn la kɔp fi wan kä kɔn. And then banɛ tuɔk kɛ ciöt nath, I mean kɛ ciöt päthni. Banɛ jɛ tuɔk kɛ ciöt päthni. Banɛ tuɔk kɛ ciöt päthni kä topic kɛ päth nath kiɛ päth nɛɛni ti nath. Iyɔ banɛ wä kä name of the month. Ba kä kuën yɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn banɛ wä kä lunar 12 month kä päth da̱ŋ wäl rɛw kä nuɔ̱ɔ̱r. Ku tɔ̱ kɔn kɛ päth wäl rɛw. Then banɛ wä kä ancient Nuer month, päth tëë wal. Banɛ kɛ kuën kä banɛ kɛ ŋa̱c tɔ̱ kɛ pay diɛn kä guut kɛ pay mith kä cual kɛ di. Banɛ wä kä comparison kä päth Roman kɛnɛ päth nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu mi la matdiɛn kä ɛŋu mi dääkɛ? Lat bär. Banɛ wä kä päth nuɔ̱ɔ̱ri, Nuer order kä international order i̱ ca bä ri̱i̱n päth kɔn. Mi kuanɛ international kiɛ kuanɛ world order lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Banɛ kulɛ jiɛɛr i̱ päth ni kɔn. Kɛ ɣöö päth kɔn tëë wal tekɛ kɛ nyuɔn mi di̱i̱t. Mi ŋäc kɔn kä yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ci bi te wec. Gua̱n ni kɔn mëë walä kɛn kɔn la mɔŋ kɛ. La kɛn mɔŋ kɛ päth. Kä ɛ ŋak nɔ mi ci guut mi cä ta̱a̱dɛ kɛ lony yiër. Cä rɛ kɛ lony pi̱i̱n ko ca guut ɛ pek de ca ja ji̱kɛ. La ja lar kɛ pay bɛ tɛth run i̱ pay bɛ tɛth muɔlä. Pay mɛ duɔt i̱ pay mɛ ɛ guak. Ciɛ pay te kɔn thi̱n puɔ̱ny ni jɛn tëëkɛ ŋaŋ nɔm te di kä naath kä no̱o̱ri dee wec. Lar tha̱a̱ŋ naath dee jɛn i̱ guak. Bi tha̱a̱ŋ naath lar jɛn i̱ duet. Bi tha̱a̱ŋ naath wee ɛ kuɔr nyoor ko jɛn ka̱n kä gɔ̱a̱r piny. Lɛ ram kɛ wi̱cdɛ kɛ ca̱rɛ min ŋäcɛ. And that is why I take the move kä ɣöö kɔn banɛ ben kä ciök kɛɛl gua̱th diaal wi̱i̱ni kɔn diaal. Mi cäŋ cɛ wä lɔcdan ɛn walɛ kɛ kɔr gua̱th ni a ben ni bɛ wä lɔcdan. Kɛ ɣöö la kuɔk ni thi̱n ciɛ yat kɛ guɛt. Ɛn ruac nuɔ̱ɔ̱r, ɛn ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi bi nuɔ̱ɔ̱ri jɛ liŋ a bɛ wä lɔcdiɛn. Kuɔk ni jɛ thi̱n ciɛ yat kɛ guɛt ca wëë lɔcdiɛn kɛ one day. Kä cɛ wä lɔcdiɛn kɛ ruɔ̱n kɛl. It take time kɛ nhiam ba kɔn kueth ni ji̱. Ba kɔn lat ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Ba ɛ lar jɛ ni leny ŋa̱a̱ni kɛ ŋu. Nɛy ti rëë ku tin kɔn in guɛc kɛ ji̱ kä ɣöö cikɛ dee leny. Kiɛ especially kä ri̱cni ko̱o̱k. La kɛ na thewä tɔ̱ kɛ ti thil luɔ̱ɔ̱r ni ŋu la wi̱i̱ na thɔp ɛmɔ. Cɛ na ben leny kɛ ŋu nɛy. Kɛn ŋɔak kɛ tɔ̱ ba kɔn gaŋ jɔ̱ɔ̱r kɛn ɛmäni mi. Ci mindan in leny cɛ leny. So kɛ kui̱c mɔ ci kɔn ɛ gɔ̱a̱r ɛ na ci kɔn ɛ gɔ̱a̱r kä go̱o̱r kɔn ɛ thokdan ni ba nhɔk ɛ kɔn. Kɛ ɣöö mi ci kɔn thokdan bi nhɔk kä ci kɔn nyin kɔn bi nhɔk banɛ wä nhɔk nyin ɛn kɔkiɛn. Thil ram bi nyin kɔn nhɔk bä. Kɛ nhiam kɔn nhɔk ni duundu kɛ ɣöö cäŋ ni kɔn wuni. Mëë ji̱ wut mi jiääk mi ŋɔl ŋɔl kä ca ji̱ kuɛn i̱ ciek mi gɔaa. Luɔt i̱ ciek mɔ kuɛn i̱ ji̱ ko̱o̱n nhɔk ni ji̱ tëëk mi nhɔk kä ji̱. Mi cɛ ji̱ nhɔk cɛ dee ben ba ciekdu. Tha̱a̱ŋ gua̱th ba bɛl ba wee ŋak nyɛ ŋa̱t in wee kuɛn in wut mɔ. Kɛ yiɛth lɔcni kolɛ kɛn a lar kɛ män kɛ rit mi gɔaa ya thi̱n wä thil ram mi thal kɛ wä pär rɛy diaal. Wut i̱ dieth ni gat. That is it. The same thing bä kä kɔn wuni bä inɔ bä. Bɛl kɔrɔ bä nɔnɔ. Bɛl mi ciɛ bɛl mɔ. Cä di ko nɛnɛ mi ci ciandu ci nyin ŋu mi ci kɛ dhɔl. Ci kɛ dhɔt ŋu bi tuɔɔk kä ji̱ rɛy lätni ko. Kɛ nhiam bi di lɔaac bɛ te wanɔ ci ɛ jɛn di lɔaac ciɛ tuɔɔk tɛɛdi. Kä wä duun ɛmɛ lo̱k yɛ guic ji̱ duun ŋak. Ɛn wä wi̱i̱ duun raan riɛn guic ɛŋu ci tuɔɔk ɛ di lɔaac. Mi ken yɛ ji̱ kɛ ka̱n kam mi bi ŋu lɛl bi wan bi ɛ kual. Mi wi̱i̱ jɛ wä kual ba ji̱ käp ba yiɛn. Ba mi di̱i̱t jɛn ba wä naŋ. Kɛ kui̱ kɛ wä ji̱n ci wä gua̱a̱r dui̱rɛ. Tuɔɔk kɛ ŋu tuɔɔk kɛ wä ci nyin ku ci kɛ dhɔl. Mi cäŋ cam mi ni thiŋ. Kä jɛn thi̱i̱n du min ci Kuoth ɛ ka̱m mi bi jaa cam mi. Cu diɛɛr kɛ ŋa̱t kiɛ kɛ thiɛm. Kɛ thiɛm mɔ kɛn Kuoth cak i̱ bi i̱ ba duundu. Min ci Kuoth ɛ ka̱m mi bi jek. Ɛ bi tëk kɛ jɛ ɛ jɛ naan bi cam ci rɔ bi pa̱a̱r kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Tin kɔn tin tek ti gɔw kɛ muc gööli kɛn. Jɛɛn banɛ wä kä Perth, kä international Perth banɛ cuɔp thin banɛ kɛ kuɛn. And then banɛ wä kä thok nath reading ko tek nööt mi tɔt mi thin mi ca gɔr kɛ thok nuɔrä. Then the description order of the new lunar calendar. Then banɛ wä kä mi cuali unit 12 month. Unit 12 month, Nuer lunar unit. And then kɛ kɔrɛ banɛ wä kä they are not sharply divided. Kɛn all this kɛn month tëëkɛ Perth Nuɔr ni kɛ tubiɛn ni mëë tekɛ. Ka̱n kɛ da̱a̱ ka̱n rɔ lɛy gɔaa luɔt ɣöö te ta̱a̱ tekɛ ciaŋ nuk nuk mi ri thi̱n. Ni mëë ka̱n ŋän kɔn lɛy. Kɛn kɛ overlap. Ko cikɛ ciëŋ Perth English ni la pay ma cuŋ gua̱a̱dɛ. Ko Perth kɔn la pay kɛ la Perth da̱rɛ wä da̱k kumɛ. Kɛ ta̱a̱ i̱ da̱rɛ tɛ kɔn walä. Mëë tuɔɔk Perth kɔn kɛ pay bä ŋuan. Lun pay kɛ la Perth da̱rɛ wä da̱k kumɛ jɛn mi tekɛ nöödɛ mɛ ca gɔrɛ. Ɛn wä ni nɛ they are not sharply divided but overlap accordingly. Perth Nuɔrä kɛ thok nath. The Nuer way. Mi luni wä Perth Nuɔrä kɛ thok nath the Nuer way. A differences between them. Kɛn Perth Nuɔrä kɛ Perth kiɛn. Kä bä kɛ di kä lat kɛ di and then banɛ wä kä ti cuali 6 month kä season. Kɛ Perth da̱ŋ di kɛn tin ti kɔn in tekɛ season kɛl. Kä kɛ Perth diɔk da̱ŋ di in tekɛ kɔn te kɔn kɛ season da̱ŋ rɛw. Kɔn Nuɔr te kɔn kɛ mi cuali tɔt kɛn May. May puɔ̱nydɛ tëëkɛ däman ni ruel. And then, no, the tɔt tëëkɛ däman ni ruel. Te May tëëkɛ däman ni jiɔm. Lotdɛ biɛ wä jek ɛn season kɛl. Mi te Perth bä kɛl bɛ rɔ wä jiɛc la wä tëëkɛ Perth da̱ŋ diɔk kä kɛl kä kɛl. Then bikɛ wä da̱a̱k kɛn Perth da̱ŋ wä rɛw. Bikɛ wä dääk kä ŋuan. Lotdɛ bi pay kɛl bɛ tek ŋuan bɛ season kɛl bɛ tekɛ Perth da̱ŋ diɔk. Tɔtɔ banɛ kɛ jek bä kä our going kɛ wä da̱a̱n nhiam. Kui̱ni da̱a̱n banɛ kuɛn kɛ. Sometime tha̱a̱ŋ gua̱thni tëë confusion. Kä kɛ wä banɛ rɔ luɔc ba ka luɔc kɛ. Ɛmɔ mi cikɛ wä lɔɔc ran. Mi cikɛ wä lɔɔcdu bikɛ cua nyin ko. Run bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ lɔ wä luäk kɛ kɛ. Ko go̱o̱r kɔn ɛ Perth kɔn mi banɛ kɛ lath kä calendar ca kɛ lath already kä calendar ɛ tha̱a̱ŋ nath. But kɛ kui̱ kɛ ci kɔn ra support nɛy ti cikɛ lath kä calendar ŋot ɛ wä kɛ tet kɛ yio̱k kɛ ni kɛn kɛ lath kɛ thilɛ mi jiäk kɛn kä wä ca kɛ kɔk kɛ kɔn. Nɛ mɛ mi dual na kɛ jɛ kɛ duŋ mi la kɔra lɔr. Tëëkɛ ram mi cikɛ lath kä kilander. Kä kɔk kɛ dee kɔn ka order. Kɛ can ciɛ ɣöö jɛn tëë mi bɛ lɛɛlɛ cäŋ dun ɣöö bi ben, bi lɛ ben nyɔk mi yiäk kɛ bä kɛ ni kuɛn. Ɛŋu mi dee jiäk thi̱n ram mi naan cikɛ la̱t derɛ gain derɛ jiäk kä dee ŋu nööŋ derɛ promotion derɛ nööŋ. Lot di ɣöö di wanɛ mɔ lot ni ɣöö nhɔk kɔn min daan la duundan. Duundan la duundan ban yɛ nhɔk. Kɛ kui̱ kɛ jɛn i̱ ca cäk i̱ ɛ Kuoth. An duun ɣöö ciɛ mi gɔaa kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä nhɔkɛ. Kɛ ɣöö mi ken jɛ nhɔk ji̱n, mi ken rɔ lar puɔ̱ny ji̱n i̱ ji̱ raan. Mi ken rɔ lar ji̱n ba ji̱ luɔth ɛnaa. Mi ken rɔ lar i̱ ɣän lua̱ŋ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ thɛɛr ram di wi̱c ji̱ luɔ̱ŋ rɔ. Dee ji̱ yäc thiec röl kɛɛliw. Bi rɔɔdu kɔn ŋuaŋ thok dhɔaaru ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ŋak kä mindan lät i̱ duundu ban ba i̱ kulɛ ŋic ɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Ciaŋ mɔ diɛw yɛn ŋäc kɔn diaal. Ciɛ mi dee kɔn lar ɔ. Comparison kä Perth. And then banɛ ben kä month of the year beginning from January pay 1 and end up in December pay 12. Päth ti kɛ kɛn päth kɔn ti pay bä lat. Kä päth pay bä lat, ɛ kɛn päth kɔn banɛ tin te kɔn, tin kɔn a base radiant. It would be up to Nuer mi nhɔk kɛnɛ. Guath wi̱ni kɛn da̱ŋ ŋuan. Kiɛ märkäth kɛn pay jek ti da̱ŋ 16. Mi nhɔk kɛnɛ ɣöö nɛnɛ kɛn bikɛ cuɔth kɛ päth ɛ wal lot ɣöö bikɛ confuse. It is up to them bi kɛn lar ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ wä päth kɔn te wal. Yɔ wa wä kuën yɛ dɔ̱ bia kä liŋ kɛn päth ɛ wal kɛn päth thia̱k ti. Kɛ kɔrɛ, banɛ wä kä päth Nuɔrä sequence order. Kuën dan kuanɛ kɛ ciötkiɛn. Päth Nuɔrä kɛ thok nath. Nuer kɛ Nuer way 6 month, in winter month, and then other 6 month in summer. Tɔtɔ kɛ kɛn kɔn banɛ wä thi̱n, banɛ kuën thi̱n. Okay, banɛ ku tok kä number kɛɛliɛn. Ti cɔal kɛ ciöt Nuɔrä, ciöt päth ni Nuɔrä. Kɛ päth ti thia̱k ti ti ruac kɔn thi̱n di. Kɛ kɔn mut kä mut life, mut world. Banɛ tok kɛ tiöp in tɔt. Tiöp in tɔt puɔ̱ny ni jɛn ɛ January kä nɛy ti kɔn ŋa̱c ni thok Nuɔrä, thok Liŋli̱th lɔŋ. Bikɛ translated. Ti̱ti̱ dɔ̱ŋ bä kɛ post mi wëë rɔɔd lot kä cä kɛ post mi ni wal bä. Kɛn thi̱n everywhere. Bikɛ jek. Cakɛ use bä nɛy kɔ̱kiɛn la̱a̱t kɛ kɛn ta̱a̱ lät kɛ. Min kuakä lɛ nööŋ ci ɣöö den ɛ tëëk mi ŋot kɛ diw nööŋ kɛ kun ɛnɛ ɛ jɛn thar wec ɛnɛ mɛ. Gua̱a̱ yɛ tuɔɔk ɛ kula source. Ɛ tuɔɔk ɛ bi päth tɔ̱ bikɛ merge out. Kɛ ɣöö la ka lath rɛc. Ni gua̱th diaal bakɛ la rɛc, bakɛ kok, bakɛ kok, bakɛ kok bɛ ŋɔaŋ. Bi nyiŋ tin puɔl wi̱diɛn. Tin tekɛ tin la ya go̱o̱r dee kɛ thok nath dee kɛn guɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn wä jakä ɣöö bi kɛn la̱a̱t ba use bɛ lät. Kɛ nhiam kan wä kuën ni kɛ 2001. Mëë rɔɔdɛ danɛ lak kɛ Michael Tɛɛny Gatkeek kɛ ba pastor. Tëëkɛ Liŋli̱th ti jäl kɛ nɛy ti cäŋ nɛy kɛɛl kɛ dee wä yɔl kä Maine. Wut kɛɛl mi ri thi̱n jɛn cɛ nɛy go̱o̱r thok nath, cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ca thiec Michael ɣöö nɛnɛ. Kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö dee nɛy tekɛ thok dam mi dee jek mi dee nɛy luɔ̱ŋ, dee luɔ̱ŋ kɛ läthni, dee lath rɛy kɛ jɛ. Cɛ wä kuɛ jɛ mi bä luɔ̱ŋ mi jiäkä jɛ, let me try. Ko Liŋli̱th cɛ kacɛ kacɛ cɛ jɛ a lär mi dɔ̱ŋ bi wä pel kɛ jɛ. La ja larɛ bä i̱ bä ɣɔn kiɛ banɛ ɣɔn kɛɛl i̱ kuanɛ ɣɔn kɛ go̱o̱rɛ cä ŋäc jɛ cɛ rɔɔda promise. Ko jɛn mi wä nɔmɔ mi wä pel i̱ run. La ja di wä ba wä kuth, which is ŋi̱i̱c mi gɔaa puc kä kɛ nhɔakä jɛ that ŋi̱i̱c mɔ. Mi käm mi moc raan kɛ duɔr cu rɔɔdu wä kän bi kam ni mɛ. Mi kän ni wä te dee di. Lar jɛ banɛ del guec kiɛ bäl guec mi te mi dee rɔ lot kän ciɛn ŋäth. Ɛ caŋ te thin. Bɛ kulɛ ben kam ɛ yɔ bɛ kulɛ ben ŋäth. Ko mi wä lar ni jam thin. Kä dɔ̱ tëë mi ci lɔ dueer thi̱n nɔmɔ. Lunydu jɔk la bɛc ɛlɔ̱ŋ. And then la duth ila ɣöö ji̱ ŋuan kacä. So liŋ li̱th mɔ. Mëë cɛ bɛ nuɔ̱n kɛ kɔɔr päth ni da̱ŋ rɛw. Cɛ go̱o̱r cɛ ɣɔn kɛ research, cɛ research mɔ cɛ la̱t. Cɛ thok nath cɛ wä jek. Kä mi la cɔal i̱ key man. Wee cɛ jek ni dee wee kä mi la cɔal i̱ Texas. A jɛn dee headquarter thok nath tëë thi̱n ɔ. Puɔ̱nydɛ kual lat ni kä Australia. Ɛn thok nath ɛmɔ. Ɛ key board. Mëë cɛ wä jek cuɛ nööŋ, ɛ jɛn wä ki̱t ɛmɔ kä ɛn i̱ develop. Cuɛ nööŋ kɛ ŋa̱t kɛ mi ca la̱th thi̱n, mi ca lɛl kɛ cɛ ca download thi̱n. Cuɛ nööŋ nɔmɔ duŋ download ɔ cuɛ ka̱m nɛ, cuɛ ka̱m Michael Teny, Michael Teny use mɔ ni mëë cɛ lɛ wä adapted, cua lɛ wä use mɔ, then cu nɛ cua gɔ̱r kɛ jɛ kɛ thok nath, gɔ̱r nɛ thok nath kɛ jɛ. Ruɔ̱ŋ ruɔ̱ŋ, amäni mëë cɛ rɔɔdɛ lot. Ko jɛn mi naan in gɔaa ro̱l nɛn ti ci cop. Mi cɛ ben ɛ walɛ, ɛ walɛ ni mɛ ithaar ba nyɔk mi kua mut inaay, ba nyɔk mi kua mut inaay, ɛmɔ mi cɛ ben ɔ, ɛmɔ mi cɛ lɛ canɛ lɛ ben jek ɔ tɔ̱ ɛmäni in dhol kɔn cikɛ wä thi̱n la ɣöö ci kɛn lat la kɛn. Nɔmɔ cua ben use ɛlɔ̱ŋ, cua lat ɛlɔ̱ŋ ni kɛ 2012, nɔmɔ cua ben use ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Key man la ja nöö bä jäkä naan ni kä Egypt, bä jäkä naan ni kä Sudan, bä jäkä naan ni kä Juba, bä jäkä naan ni kä Gambela. Kä Addis Ababa kɛ Kenya kä nɛy kɔn diaal. La jakä kɛ, but la dee bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th ila ka jakä thi̱n ŋot thil mi päl thi̱n. Tëë ci päl kä nɛy dee cikɛ ŋa̱c. Kɛ nɛy dee ci bä raar i̱ kulɛ tekɛ computer i̱ kä kɔn wanɛ. Ciɛ kɛ ji̱ US kɛnɛ ji̱ wi̱n ɣɔ̱kiɛn. And then ci ŋuɛ̈tni ci kɛn wä la̱t ɛn täämɛ nɛmɛ. Tëëkɛ thok nath mi ciek kɛn nɛmɛ mi go̱o̱ri jɛ bi gɔ̱a̱r kɔ mëë kɛ kɔr run tëë kɔn la yuɔth ni thok liŋ liŋ ni kuanɛ la ni kɛ 2013. Ɛ yieth kɛ na. Nɛy tëë gɔ̱r kɛ thok nath kui̱kɛ. Kä cäŋ ɛ jiɛ bä ci la gɔ̱r kɛ thil nɛy ti wecɛ kuɛn kɛ thil nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ. Mëë ci nɛy ben kuɔk thi̱n ciɛ yat i̱ guɛt cɛ rɔɔdɛ bɛ lot. Cɛ tekɛ challenge, ca ŋuɛ̈tni ca kɛ challenge. Kä cikɛ rɔ challenge kärɔ ɛn ɣöö nɛnɛ gɔaa ni ɣöö yïn di ruac kɛ thokdun. Kɛ ɣöö thok liŋ liŋ kap kɛ naath thi̱n kä jɛn thok kɛl kap in kuɛn kɛ nɛy diaal. Mi ci mi jiääk ciɛ gɔ̱r ba computer rɔ ba gäk. Kɛ ɣöö ci na kueth kɛ ɣöö ca mi cɔal abusing ca go̱o̱r thi̱n. Mi go̱o̱r i̱ thok na thil ram mi many kɛ thil ram mi ŋäc yɛ mi naan i̱ ci lar. Mi gulɛ wä naŋ mi ci raan kueth kä cɛ wä naŋ i̱ ca wä kueth. Kɛ nhiam bi yio̱w yuɔr piny kɛ ɣöö ba kul kɔn translate. It take you a lot of money. Thiak ni wä bi a päl. Kɔn cakɔ thok nath cakɔ cu jakä wä lätdɛ nɔnɔ amäni mëë cɛ amäni bɛ yɔk gua̱th ni kɛ mi tɛm puɔ̱ny. Ɛ cɛ gɔaa. Te cɛ tekɛ thuan dhol ti ŋuan ti lat kɛ jɛ kɛn. La wä lät kɛn ni kɛ duɔɔp na lat kɛ jɛ, jɛn duɔɔp idan ɛ jiɛk jɛ nɔmɔ. Diɛw jɛ ni nɛy te ciɛ jek kɛ duɔɔp mi dɔ̱ŋ. Kä bikɛ kuɛɛr. Cäŋ mɛ ca ka lat kɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ mi ci duɔɔr lat ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lar. Kɛn a lät yɛ kual kɛn ni. Thank you. Banɛ kuɔ kä kuën päth ni kɔn. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ päth da̱ŋ di? Te kɔn kɛ päth da̱ŋ di kɔn nuɔ̱ɔ̱ri? Wa te kɔn kɛ päth da̱ŋ wä rɛw. Cier kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn tekɛ kɛ päth wä rɛw cier kɛ kɔn. Nɛy tin kɔn in ci wä nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ buny. Kɛ buny tekɛ päth da̱ŋ wäl diɔ̱k. Pay wäl diɔ̱kdiɛn kä buny tëëkɛ ni da̱ŋ dhieec kärɔ̱. Mi la cɔl i̱ Pagumɛ, Pagumɛ. That Pagumɛ tëëkɛ ni da̱ŋ dhieec, ɛ jɛn ku la dhieec päth mɔ. I mean, wäl diɔ̱k päth kä kɛ. Rol in dɔ̱diɛn kɛ päth da̱ŋ wäl rɛw, but tha̱a̱ŋ nath cɔl kɛn kɛ päth nɛy ti kɔn in tekɛ ciööt. Päthni kɛ Roman nɛy ti kua päthni cakɛ kɛn ni kɛ 4th century. So canɛ bi lar in päth nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ kɛ nɛy. But cakɛ cak ni gua̱a̱m ci bärä kɛ nɛy ti kɔn kɛ ɣöö kɛn päth puɔ̱nydiɛn min kulɛ gɔaa kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö cakɛ ni kɛ gua̱a̱m ci bär. Ɛ kui̱ kɛ ɣöö päth kɛn ti kɔn i̱ kuan i̱ yɛn wa wä ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kɛn la jal kɛ piny kä kɛn ŋa̱c kɛ ro̱l. Ni ɣöö bi ɣɔw tekɛ nhial mi bi dɛm. Kiɛ ɣöö bi nhial i̱ bi guut i̱ cɛ bi dɛm. Kiɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ jiɔm kɛ do̱n pi̱i̱ni kɛ dieth ɣɔɔk kɛ ɣöth ɣɔɔk kɛ dier yiëër kɛ do̱n yiëër kɛ tɔ diaal tɔ ŋa̱ckɛ kɛ kɛ päth. Ɛ jɛn mi jak päth kä jak bikɛ a very important kä kɔn. Kɛ ɣöö ciɛ kɔn Nuäär mi thilɛ ɣɔw päth ti guɔ̱ɔ̱r kɛ thilɛ ti dee lät. Ɛ jɛn gua̱a̱ banɛ kulɛ cop thi̱n mɔlä kɛnɛ run. Banɛ päth kulɛ describe ɛn ɣöö pay ɛmɛ lotdɛ ni ciötdɛ lotdɛ ni ŋu kɛ thok nath. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ päth cak baaŋ cak kɛ kɛ luɔtni. You know. Wanɛ kä ciötkiɛn kɛn päth Nuäärä da̱ŋ wäl rɛw. Pay in nhiam cɔalɛ Tiop in di̱i̱t, I mean, cɔalɛ Tiop in tɔt. Jɛn ɛ Tiop in tɔt mɛ cɔalɛ Tiop Tharpɛt, ala ɣöö tëëkɛ ciöt da̱ŋ rɛw, tëëkɛ nickname. Biɛ cɔl i̱ Tiop Tharpɛt kɛ ɣöö Tiop in da̱ŋ guur pɛt ni jɛ bi pɛt ɛ guɔ̱ɔ̱r. This is what it mean. Tiop Tharpɛt kiɛ Tiop in tɔt. Kɛ ɣöö kui̱ ni jɛn Tiop in tɔt mɛ jɛ la tuɔɔk kɛ päth ɛ Nuääri. Banɛ jɛ banɛ wä kä number 2 ɛ Pɛt, ala February. And then banɛ wä kä Duɔ̱ɔ̱ŋ, Duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ March. Banɛ wä kä Guak pay ŋuan ɛ April. Banɛ wä kä Duet ɛ pay dhiec, pay dhiec ɛ jɛn te kɔn thi̱n ɛ walɛ nɛmɛ. Walɛ nɛmɛ cäŋ kä kɛl kä pay dhiec, cäŋ kä kɛl kä Duet. Ɛ cäŋ kä kɛl kä Duet. Kä pay la cɔal i̱ Duet. Pay cɔal i̱ Duet ɛmɛ ɛ pay dhiec kä kɔn kɛ ciöt in dɔ̱diɛn. Min di̱t jɛ lɔ̱ŋ kä kɔn Nuääri ciöt kɔn kɛ pay dhiec, pay bäkɛl, pay kɛl, pay rɛw. Those things ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛmɛ täämɛ ciɛ ɣän ɛ jɛn go̱o̱r ɛ banɛ change. Kɛ ɣöö ci kɔn bi ciöt i̱ Duey ciɛ kɛ luɔ̱ɔ̱k. Yɛn kɛ Bär kɛnɛ Tɛɛt kɛ Acol ni. Ciöt kɛ Duey kɛ ɣöö thilɛ ciötkiɛn, thilɛ kɛ ŋa̱t, thilɛ kɛ name. And then bi wä bä kä Jalam ni bä ciöt kɛ pay bä, thilɛ kɛ name. Kɔn te kɔn kɛ name, te kɔn kɛ name cɛ kɛ Roman. Kɛnɛ doro kɛn, and then te Dinka tin la cɔal i̱ Central Dinka. Ti la Dinka ti cɔal i̱ Dinka Bil ti la Dinka Nuer, tekɛ kɛ ciöt. Te Acol tekɛ ciöt ti ci ciöt kɛ ciöt kɔn bä. But tekɛ thi̱n kä kɛ kä mi tɔt. Te Buny kɛ ciöt. Wi̱i̱ni tekɛ ciöt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kui̱kɛ. Kɛ ɣöö majority kɔn tekɛ ciöt ca ka̱n i̱ ciöt Roman tëë kɔn. Kä kɛn ci ku la päth diaal ca kɛ buɔr ɣöö nɛy diaal. Ɛ kɛn kuan cɔl tɔ̱ i̱ December, October, i̱ November, kɛ February, kɛ March, kɛ June, kɛ July. So ca kɛ adapt to the country ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Europe amäni Africa. Nɛy ti kɔn la different tin ŋot ciöknikiɛn kɛ Buny. Tekɛ credit, tekɛ credit ɛlɔ̱ŋ kä Africa. Kɛ ɣöö päthkiɛn kɛ different. Kä juɔknikiɛn, I mean, ni̱n juɔkädiɛn kɛ different. Kä Kuothdiɛn i̱ ŋäth kɛn bä ɛ different. Lolo tekɛ kɛ unique, kɛn ila yiŋ a lenɛ nɛ iŋak kɛ very unique person. Kɛ ji̱n mi ji̱n unique. Ti kɛ nyin ku ti rɛy ley ti ca ti kal buɔr ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Nyin ku ji̱n kärɔadu. Ba kɛ ŋa̱c yɛ mi ca nɛn puɔ̱ny raardiɛn ba wä nɛmɛ duŋ ŋak. So you are unique there. Ɛn jɛn Duet, jɛn te kɔn thin cäŋ kɛl walɛ kä Duet. Kä ruɔ̱n 2025. So te kɔn kɛ pay mi cɔal i̱ Ko̱r Nyoot. Pay cɔal i̱ Ko̱r Nyoot, pay bäkɛl, pay bärɔw, pay yɛnɛ. Pay bädäk ɛ Thor, ala August. Ko̱r Nyoot ɛ June. Pay yɛnɛ ɛ July. Thor puɔ̱nydɛ kiɛ cɔal ɛ Thor Nyuey ɛ August. And then Thor tëëkɛ ciöt da̱ŋ rɛw, ce̱tkɛ pay in nhiamdiɛn in Tiop, Tiop in tɔt ba wä Tiop Tharpɛt. And then puɔ̱ny Thor jam thi̱n Thor ba wä Thor Nyuey. Kɛ ciöt kɛ kɛ da̱ŋ rɛw. Ɛn kɛl ci ka̱n thi̱n ɔ. Bä kɛrɛ wä tɔ̱ ŋot you are okay to them ko kɛn diaal kɛ ciöt. Banɛ kulɛ jek definition mi wä gua̱a̱th wä ben. Banɛ wä kä 3 September. Banɛ wä kä 3, 3 ɛ October, 3 puɔ̱ny tëëk gua̱th da̱ŋ rɛw. Cualɛ 3 bo̱o̱r. Tëëk ni la cɔl 3 buɔɔr. Ey, ciɛ jɛn ca cɔl 3 buɔɔr, cualɛ 3 bo̱o̱r. Alo 3 rɛy buɔyä. This is what it mean. 3 cɔl tekɛ buay. Pay mɛ, pay mi la wä pay thi̱n. La kɛŋ la lɛpɛ lɔ̱ŋ. Kä la ŋɔak diaal tin kɔn in te thar cieŋ. La kɛn wä mi rɔl kɛ. Cualɛ 3 bo̱o̱r. Ci lät diaal cikɛ thuɔ̱k. Ci puɔ̱r ci thuɔ̱k. Ci la̱t bɛɛl ci thuɔ̱k. Ba yu cɔl 3 ko 3 lo no ci ram mi 3 mi thil mi lɛɛli mi thil mi lätdi. Banɛ wä kä mi cuali 3, pay 9 September. Banɛ wä kä pay mi la cual kɛ 3 bo̱o̱r canɛ cɔk thi̱n la pay 10. So bi kɔn wä kä 10, 10 pay 11. Banɛ cop kä pay 12. In cual kɛ tiöp in di̱i̱t. Ɛ kɛn päth kɔn da̱ŋ 12 tɔ̱rɔ. Cu rɔɔdu kok kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛn ɣɔ̱ lɔcdu. Bikɛ a bäk kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ jɛn tukdiɛn nɛmɛ kɛ wä rɛy. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋni yɛ kɛ li̱eŋdiɛn bä. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bä la̱t bɛ pek ti cop ciɛ yieth tuɔt pua̱a̱r kɛ ɣöö thilɛ mi la la̱t kɛ nuth la ja go̱o̱rɛ nɔmɔ bɛ thuɔ̱k kɛ la̱t. A yɔɔ cɛ cu wä jiääk bɛ jiääk la ɣöö cä la̱t ba lar cɛ la̱t jiääk kä jɛ. Kä cɛ gɔaa bɛ cu gɔaa jɛ la gɔaa thi̱n duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ päl kɛ nuth. La tëë kɛ diw kä nɛy kɔ̱kiɛn. Jɛn kua lar bɛ yɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ li̱eŋ ni ciaŋ. Ɛmɔ bɛ wä ɛŋu cɛ na cuël nɛmɛ kɛ päth. Yes, cɛ ku gɔaa. Jɛn bia kulɛ ŋa̱c ɔ. Canɛ wä kä number 2, number 2 ɛ kuën thɔŋ nath. Ɛn täämɛ ni ɛn täämɛ. Mɔɔcɛ yɛ kɛ läär kɛ kui̱ päthni ti̱ti̱. Yɛn nɛy tin cɔal ni nɛy ti naath. Kɛ kui̱ kä ɣöö päth ti, kɛ päth ti gɔw. Kɛ kui̱ läär nyin ciɛŋni rɛy dhɔaaran. Gɔaa kɛ ɣöö bi kɔn kɛ ŋi̱i̱c gaat kɔn, banɛ kɛ ŋi̱i̱c rɛy duëli gɔ̱rä kɔn. Kä banɛ kɛ ŋi̱i̱c rɔ. Kä banɛ ciötkiɛn banɛ kɛ ŋa̱c. Kä banɛ nɔmbɔrkiɛn ŋa̱c ɛ ɣöö nɔmbɔr ɛmɛ di. Mi wee wä tekɛ ɣɔn mi dee nyoth kiɛ ɣɔn mi dee ɣɔn. Kɛ ɣöö rɛy duël gɔ̱rä mi wanɛ wä nyuur banɛ tekɛ gua̱th nyuur kɔn thi̱n. Päth ti ba kɛ ŋi̱i̱c gaat. Kä ba ka nööŋ kɛ nyuuth. Kɛ ɣɔn ba gaat ɣɔn kɛ kɛ mi ci kɛn kɛ liŋ. Mi ci gaat kɛ liŋ a ci kɛn a lap kä ɣɔn dɔr. A cɛ gɔr tiöp kɛ tɛɛr kɛ pɛt kɛ ŋu kɛ ŋu ɛ wä. A bä kɛ gɔr piny kɛ päth da̱ŋ wärä banɛ cu ŋa̱c ci kɛn ŋa̱c kɛ bi kɛn lɛ wä ŋi̱i̱c nɛy kɛ kɛn kä bi kɛn wä ŋi̱i̱c rɔ. Bɛ cua̱ŋ wä dee ɛ knowledge wä dee wi̱i̱du. Kä ba ŋi̱i̱cdan kɛ ŋɔak. Instead banɛ kɛ cɔl pay 5, pay 6, pay 7. Banɛ kɛ cu cɔl kɛ ciötkiɛn. Ciɛ mɛ cɔl liŋ li̱nhi mɔ kɛ ciötkiɛn. Ci yɛn a liŋ kɛ thok liŋ li̱nhi nɛnɛ. Pay 5 biɛn liŋ jalamni car 5, car 7, car 8. Tɔrɔ te ɛ thok jalamni kɛ ɣöö thilɛ kɛ ciöt. Kɔn ni tekɛ ciöt banɛ kɛ cɔl kɛ ciöt kɔn kɛ ɣöö ciöt kɛ liŋ li̱nhi October, December. Ciɛ pay mɛ cɔl ɛ May. Ɛ May 1st today. Ɛ jɛn bi liŋ nɔ. Mäni kɔn ni banɛ lar nɛn pay mɛ duet, cäŋ a 1 kä duet. You see? Ɛn mäni liak bä, ciɛ mac kälɛ kä ɣöö nɛnɛ di kɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö ci kɔn kɛ ŋäc kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ kan kä kɔn nyuɔ̱th kɔn. Te di ci nyuuthdiɛn cɛ bä raar. Bi ram ɛ ji̱ dhɔaar ŋi̱i̱c ki bi rɔɔdu ŋi̱i̱c. Puɔ̱nyni ji̱n kɛ ruaadu te di ci kuën thɔŋ nath. Cɛ thɔŋ ni nɔnɔ. And then banɛ wä number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Nuer lunar 12 month. The Nuer year has 12 months and 6 for each of the major season. Accordingly, we need our children to learn the name of the month in order from both Old and the New version. It is important to know the ancient name of the Nuer month in which they were able to count just the moon, earth, it has 30 days each. This is a very important point. Cɛ kɔn jiök tämɛ Nuɔri tekɛ päth da̱ŋ 12. Kä season kɛl tëëkɛ päth bäŋuan. I mean, tëëkɛ päth da̱ŋ bäkɛl. Banɛ kɛ kuɛn kɛn version ni da̱ŋ rɛw, banɛ wä kä version ala ancient Nuer month. Kɛnɛ new month, and old month ɛ di walɛ dan. Tëëkɛ ni̱ni 30 kärɔ̱. Ala ɣöö Muth bɛ tëëkɛ ni̱n da̱ŋ 15. Te Bo̱o̱r tëëkɛ ni̱n da̱ŋ 15. Ba kɛ mat piny cɔl kɛn kɛ Nuɔri ni̱n 30. Thilɛ kɛ ni̱n 31. Kä thilɛ kɛ ni̱n 28 ciɛ pay ŋuan. Kɛnɛ pay rɛw. Lot kɛn päth kɛn diaal kɛ 30. Ɛ very nice kɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c inɔnɔ. According to the Nuer lunar, they start counting from the middle of September, which is Ter, to the middle of March, known as Duɔ̱ŋ. A wa päth ɛ wal tuɔɔk kɛ pay bäŋuan, kɛ däär pay bäŋuan, kä bɛ wä thuɔ̱k ɛn ruɔ̱n, I mean, ɛn päth bäkɛl, kɛ pay la cual kɛ Duɔ̱ŋ. Kɛ däär path cual Duɔ̱ŋ. Season tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ däär pay cual pay bäŋuan, kä bɛ wä thuɔ̱k kɛ däär pay cual Duɔ̱ŋ. Mi lolo kɛ naŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal ba jek di kɛ päth bäkɛl. Kä season mɔ, season cual May. A jɛn tekɛ time mɛ mi cɛ lar. Below is how the missionary help us putting the writing in order before the counterpart agree to join the international standard. Mëë ci missionary ben cɛ kɔn luek, cɛ kɔn jiök yɛn a päthkun ku wä bɔr lath. Kɛ kui̱c mɔ ko yɛn bia ben kä puɔ̱ny, päthkun ba kɛ change ala wä bikɛ wä kä päth woc muɔ̱ɔ̱n. Ko cɛ i̱ bi lɛ moc kɛ riɛk. And then bi yɛn Christmas bi yɛn cua lät kɛ pay 12 in la lat kɛ Christmas. Kɛ kui̱c mɔ ci yɛn ɛ Christian ni. Rɛw rɛ ci yɛn ɛ naath ti car tɔrɔn bia gɔ̱a̱r, bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɔ̱ɔ̱r. Kuën mɛ tekɛ gua̱ndɔɔŋnikunɛ, cɛ yɛ bi naŋ bia confuse. So kɛ kui̱c ëëdan ca cu nhɔk ni tëë kɔn ɣöö jɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän mäni kɔn bä ciɛ ɣän nhɔakä jɛ bä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko cɛ kɛ riny tɛm. Kɛ kui̱c mi canɛ wä canɛ kuën kɛ September, a wä kä mi la cɔal i̱ October, which is, no, tuɔɔk kɔn kɛ September ɛn ruɔ̱n bɛ wä guut kɛ August, which is kɛ thor. Derɛ kɔn cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ tɔ ci kɔn cok naath dee ŋal cok. Tëëdi kä mi la cɔal i̱ kä description order. Description order kä Nuer lunar calendar. The source before our consideration account for January. Eventually below is the old version, if you will, I mean the old Nuer month before the change of counting first in January. So in ancient time, the counting indicate the middle of Ter to the middle of March, which is Duɔ̱ɔ̱ŋ, and this was used before the new way of the change started in January each year. Mi canɛ wä kä number 5 kɛ ancient old name. La ciöt ti wal ti la cual kɛ päth a gua̱ndɔɔŋni kɔn. Gaar Wambor. Kuanɛ kan example kä Gaar Wambor. Ko Gaar Wambor tekɛ kɛ example mi thiak thiak mi la ŋa̱l a bi wi̱i̱dɛ. Ko Gaar Wambor kɛnɛ ti kɔn i̱ yieth kɛ rɔl. Te yieth kɛ liŋ li̱th kɛ run te kɔn kɛnɛ do̱r kɔn te guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn the first generation in nhiam. Ɛ tɛr ko̱r mi ciɛ kɛ generation mɛ tɛr ko̱r la thok nyim. Ɛn jɛ ni mɔ lot wä kɛn tekɛ good example. Päth kɛn tëë kɔn tëë cieŋ kɛ kɛ tin kulɛ tekɛ ŋaŋ nɔm ni ciɛ tin cä lat wenä. Ciɛ kɛ tin kɔn pay kɔn kɛ kuɛn. Päl ji̱th piny. Kɛ ɣöö päth tekɛ dääk te di banɛ yɛ tuɔk. Kɛ tuk pa päth ni kɛ la kɛn a tuɔk ruɔ̱n. La kɛ ruɔ̱n a tuɔk kɛ pay bäŋuan. Pay bäŋuan, bi kɛn a tuɔk kɛ pay bäŋuan la tɛɛr. And then this is a tɛɛr. It follow by last boor la pay rɛw. Pay diɔk ba kur. Pay ŋuan ɛ tiöp in di̱i̱t. Pay dhieec ɛ tiöp in tɔt kiɛ tiöp thar pɛt. Pay bäkɛl ɛ pɛt. Pay bärɔw ɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Pay bädäk ɛ guak. Pay bäŋuan ɛ duet. Pay wäl ɛ kur nyoot. Pay wäl kɛl ɛ pay yieni. Pay wärɛw ɛ tho̱o̱r kiɛ thɔr nyuey. Ci päthkiɛn guut tuɔɔkä kɛ pay bäŋuan. Bikɛ ben guut kɛ pay bädäk. Pay bäŋuan cualɛ di, cualɛ tɛɛr. Kä pay guut kɛ kual cɔl pay guut kula pay bädäk. Ba cɔl di, ba cɔl tho̱o̱r kuila pay wärɛw kä kɛ. Bi pay mi ba pay kɛl, pay bäŋuan ba pay kɛl. Bi pay bädäk ba pay wärɛw kä kɛ. And then cikɛ te päth da̱a̱ wärɛw. A jɛn na kuën mɔ mëë kua kɔn luäk thi̱n walä. Kuën mɔ bɛ yɛ confuse cɛ yɛ bi naŋ. Ci ri jɛ da̱a̱ ni kɔn mëë kɔn duel gɔ̱r mëë kɔn gɔ̱a̱r tok. Te gat nyuaat ɛ kun a mëë luäk liŋ li̱th kɛ la̱t. Kɛn nɛy kɔ̱kiɛn tëë kɔn tëë thia̱k kɛ kɛ. Ci kɛn evaluation mɛ ci kɛn cu ka̱n. Ca accepted kä ɣöö jɛn bɛ gɔaa ni ɣöö banɛ wä kɛ päth tɔ. Päth tɔ mëë ca kɛ rialikä ca kɛ la̱t. Ca kɛ nhɔk wi̱i̱ni da̱ŋ ŋuan kä Nuäär. Mëë ca kɛ ri̱t ca kɛ change thilɛ ram mi ci kɛ oppose. Lot wä ca confirm wä bi ka päth in tekɛ na. Tɛmɛ tëëkɛ diw mi ri thi̱n mi bia kulɛ wä mi thi̱em yɛn piny. Kɛ wä tëëkɛ group mi ci rɔɔdɛ moc kɛ päth kɛ ti lät kɛ wä ko ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lät Nuääri jɛ. A kɔn tɔ lät kɛ rualɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi lät Nuääri jɛ lɛ kɛn a go̱o̱r jɛ ni bɛ i̱ bɛ tac. Kɛ ci ka riäŋ kɛ mi nhiam mi naan ca tok ram kɛl. Lakin te bi dee yɔw mi ca ku tok, ca ku tok, ca ku guic cɛ ku gɔaa ci dup diaal in tin dee kɛ dhal cikɛ gɔw bi ku pɛn thi̱n. Ba ku jɔk moc kɛ ciök kɔ̱kiɛn. Tin kua ji̱ lɛ criticize ji̱ ram dan lät kɛ. Ɛ jɛn dan la bä kɛ faction ni kä kɔn nɔmɔ kɛ ɛn mi lät kɔn la tëëkɛ faction ni. La tëëkɛ nɛy ti kac raar rɛydɛ. Kä ɛn duɔ̱ɔ̱r at all. But te nɛy ti kac raar rɛydɛ ti muɔc rɔ kɛ duundiɛn. Ni ti lät kɔn ti ta̱a̱ pa̱ny kɛ päth ti tëëkɛ group mi rɔɔdɛ moc kɛ päth kɛ go̱lä. Mi luni ɣöö cɔɔl pay dhiec mɛ yɛ pay ŋuan kä jɛ kiɛ pay bäkɛl kä jɛ. Ciöt tha̱a̱ŋ nath pay dhiec mɛ pay bäkɛl. Cɔɔl tha̱a̱ŋ nath ɛ yɛ pay ŋuan. Ca dup kɔn tëë ca cak kiɛ tin den bä kɛ na ca kɛ päl. Ɛ jɛn dan bä kulɛ lat ni lɛ̈k kɛ kui̱diɛn kä ɣöö päth mëë cak Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ cak kä kɛ luɔ̱ɔ̱ni. Ala ɣöö pay ɛmɔ la bee ba cɔl kɛ tin kɔn lat kɛ rɛydɛ pay ɛmɔ. Mi ci pay ɛmɔ mi ci ben ba cɔl kɛ tin kɔn lat kɛ rɛydɛ. Dɔ̱ŋ ben tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛ kɔn bin kä ɣöö ɛŋu bi la tuɔɔk rɛy pay ca cɔl. Kuël lar ciɛ kɛn duɔ̱t mɛ te kɔn thi̱n. Cual jɛ i̱ duɔ̱t kɛ ɣöö di. Duɔ̱t tëëkɛ reason. Cual jɛ duɔ̱t kɛ duak ti tin kɔn la tuɔɔk nhial ko la tëëkɛ jɛn gua̱a̱th la pua̱a̱r la ram maat kɛ. Kɛ ɣöö ci ruel thiak. Ca kɔn jiök kä Baibol ɣöö mi cia nɛn ɛ jɛ tekɛ pua̱a̱r maat kɛ rɔ. Kua ŋa̱c ji̱ ci ruel thiak. Lot ɣöö jɛn cualɛ duɔ̱t kɛ jɛ. Bɛ ŋuak diaal bikɛ rɔ duat, bikɛ rɔ duat, bikɛ rɔ nuat, bikɛ rɔ nuat, bikɛ rɔ duuk, bikɛ rɔ duuk. Bɛ ben ba pua̱r. Ɛ jɛn mi lot pay mi cualɛ duɔ̱t. Banɛ jiäk rɛy explanation mɔ gua̱a̱th mi ɣöö ben. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɣöl päth tëë wal. Ti̱ti̱ kɛ kɛn päth tëë wal. Tëë ca cak. Kɛ te ŋi̱i̱c ni rɔ kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn kɔn kɛ rɔl ben. However, in this list of the month given above, it may be possible for the Roman month. In context, the Roman calendar has nothing to do with the Nuer moon, which is one of the significant differences between the two worlds. This is a different ɛ no̱o̱ŋ Michael ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö pa̱ny kɔn kiɛ Nuääri tëë kɔn kuɛn kɛ ni pay. Pay kuɛn kɛnɛ. Kuɛn ni pay mi ci tɛth. Pay mɔ mi ci tɛth ba moc kɛ ciöt kɛ ciöt mɔ ku ci tɛth kuɛn kɛ ni bo̱o̱r. Ala bo̱o̱r la buay ɣɔaa. Mi ci pay tɛth kɛ cäŋ tɛth ɛ ba kui̱n ba tuɔk mɔ mi ci wä muth. A jɛn mi no̱o̱ŋ differences. Meanwhile, kä päth wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Kuan kɛ ni̱n jɛ naŋ diɔ̱k kɛ kuan kɛ muthdiɛn amäni paydiɛn amäni bo̱o̱riɛn. Ɛ jɛn ëëdan ëë ci kɔn dee moc kɛ kɔath in kui̱n lɛ jek ɣöö nɛnɛ pay kɛl kä Nuɔ̱ɔ̱r la päth a rɛw da cam piny kä liŋ li̱ni. To make things correct, ba yi̱k change. A jɛ reason mɔ kä Roman ko jɛn kɛn liŋ li̱th ciɛ pay liŋ li̱th pay nɛn la cɔl Roman. Nɛy tëë tuɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä bä tekɛ kumɛ. Nɛy tëë tuɔɔk ŋɔak diaal tëë cak ŋɔak diaal mɔ nɛn Jesus. A jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ nɛy tëë kɔn tëë ruac kɛ nɛɛkiɛn tëë pɛc kɛ Roman. Ko kɛn nɛy tëë kɔn cop ni kɛn. And then cikɛ päth ti ci kɛn kɛ cak. And then banɛ wä jek yɔ kɛ differences. Min dan in dee kɔn päth kɔn kɛ päth Roman. I research it also. Cä reason de cä jek bä lat yɛ cäŋ wä gua̱a̱th ni wä ben kɛ kui̱dɛ. According to the Nuer month are usually converted by the English month equally to the first rather than the second. And because of some difficulties over the Nuer lunar calendar, and if we counted the succession of the moon like the whole Nuer nation, this means the activities associated with each month have been recognized, or in other words, indicated by the name of the month. For example, the calendar is the relationship between cycle of activities and the conceptual cycle. Those are the Nuer calendar, which consists with two cycle of activities and conception cycle. The two cannot fall apart since the theoretical period is of event from which it derives meaning and function. In fact, 12-month system does not inconvenience Nuer for the calendar ensure to the cycle of ecology change. If you could pay attention, take the month of Kur. Now, cɛ ji̱ kam example kä pay mi la kɔn a cɔl Kur. What happened? Listen, ɛŋu mi ci tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi bi tuɔɔk kä pay cɔal Kur? Kä no̱o̱ŋ jɛ kä example for why. If you could pay attention, take the month of Kur. Pay 11. This is the time when people of the Nuer made the first fishing and formed the first cattle camp. If they are doing this, make sure it is the month of Kur or thereabout. Cɛ kɔn kam example mi gɔaa pay cɔal kɛ Kur kɛ jɛ Kur mi ca cɔl mi ci Kur mi cɛ ben. Ala pay 11 bi kɔn ŋa̱c ɣöö pay 11 ti la tuɔɔk rɛydɛ kɛ ŋuni. A jɛ pay la dier kɛ yir cɛ ji̱n mi ji̱n ram mi te wi̱i̱dun kɛ thuk lal, te wi̱i̱dun kɛ thuk lal la dier kɛ. Lot ɣöö jɛn pay dan la dier kɛ yir. Kɛ ɣöö ba rɛc ba kä ŋak rɛy pɔli. Ci rɛc cikɛ bi thuk yiër. Rɛc tɔ ba kulɛ bä cam ruel kɛ mac ruel. Ba kulɛ wä mac kɛ ɣöö bi mac yiër la mac kɛ yiër. Bɛ thuk kä bi rɛc bikɛ lɛl. Then tha̱a̱ŋ gua̱n cɛ thɛk kɛ bi yiër bɛ muak bä. Ba yiër mɔ ba may kɛ pay ŋuan. Kɛn pay dhiec ni ben kɛ pay dhiec jɛ la muak kɛ yiër. So kɛ kɛn jɛ tɔ ba kɛ ŋak rɛc, especially ciek rol ɛ da̱a̱n ɛ dap wä rɛy thi̱n dee wi̱c kɛ pi bo̱o̱r te nɛy kɛ yiër, te nɛy kɛ yiër la dier kɛ, ti la dier kɛ kɛn ni kɛ pay wäl kɛl bi ŋuɛ̈tni bikɛ jiɛɛn, ni kɛ pay wäl kɛl bikɛ wä ba yiër tɔ ba kɛ wä dier. Bikɛ kul luny jɔk yɔ, cikɛ luny jɔk ba ɣɔk ba kɛ bi ɣoth, ba kɛ ɣoth wuɔth ni wi̱i̱n ti cɔal i̱ wä jɔm ŋot ɛ kɛ naan i̱ ɣoth. That pay mɔ pay wäl kɛl. A jɛn kui̱ ɛn liŋ ɛn ɛnɛ, it to form the first cattle camp. That first cattle camp kɛ wi̱i̱ jɔm. And then kä ca yiër ca kɛ di̱i̱r kä ci ŋuɛ̈tni bikɛ ɣöth wuɔth ni jɔm ni kɛ nyi̱di. That is a pay mi cɔal i̱ kur. Likewise, if you take duet, duet te kɔn thi̱n i̱. If you take duet, Nuer people break cattle camp and return home to the village. The Nuer should be on the move. It must be duet, pay dhiec, or thereabout. The good thing about the Nuer people is that the clan they remain relatively stable. In any section of the Nuer land, there is a general agreement about the name of the current month. Ruac ɛmɛ bia wä kä wut kɛl mi cɔal kɛ mi ci diɔk ba̱ny piny wi̱c. Ruac ɛmɛ bia kä wut mi ci diɔk ba̱ny piny wi̱c. So pay dhiec kɛnɛ pay wäl kɛl kɛn ca ŋun la example ɔ. Tin kɔn in tuɔɔk kä pay dhiec. A wa mi ci pay dhiec cop ciɛm a tämɛ cɛ cop a cäŋ a kɛl tämɛ rɛy wi̱i̱ni kɔn. Kɛ ɣöö la̱t kɛ kɛ nyin wecdan kɛn päth kɔn. Bi na bikɛ rɔl, bi na ɣöth wi̱i̱ni may. Bi na ben wi̱i̱ rueli kiɛ bi na ɣöth i̱ cieŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th thia̱k ɣöö bi na piɛth naaw. Bi Nuäär bikɛ tɔ jäl, bikɛ tɔ jäli locdiɛn piny, locdiɛn i̱ cieŋ. Pay ɛmɔ bi kɔn ŋa̱c kiɛ bi yɛn ŋa̱c yɛ pay mi cɔal i̱ duet. Ɛ jɛn mi la tuɔɔk kɛ ɣöö bi na ɣöth bi na loc jɔk. Gua̱a̱th ɣöö bi ŋu tuɔɔk ci yiër cikɛ muak. Therefore bi wi̱i̱ tin kɔn te yɛn thi̱n bɛ kɛ can. And then bi ɣɔw bɛ thil rɛc ti camkɛ kɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ pi̱w ti ŋuan. Bɛ tekɛ wal ti ŋuan ti bi döny rɛy cieŋ ti bi na rɛy nyɔk mi loc na rɛy wal ti. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi ɣɔk bikɛ thia̱k rɛy cieŋ. Rɛy tuɔcni wan bɛ tekɛ wath mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk thi̱n mi cam ɣɔk. Ca gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ loc rɛy ciëëni. A pay di a pay dhiec. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri te move bikɛ ɣöth ciëëni kɛn thuk ciëëni. So pay dhiec kɛn pay wäl kɛl kɛn cɛ kam kɔn wä la example. Pay wäl kɛl ba yiër ba kɛ di̱i̱r thi̱n. Kä ba cattle camp ba kɛ form, ba kɛ tuɔk mi yiak part kɛ kɛ. And then pay dhiec bi na te jäl loc na jɔk, loc na rɛy ciëëni. That is it. Bäkɛl unit. The unit, the 12-month lunar unit. Therefore, the 12-month unit of the Nuer make up one year. However, the Nuer society is fortunate enough to be among the world communities that have named the lunar system. Therefore, the characteristics by which seasons are mostly or clearly defined are those that control the movement of the people, in which there are two major seasons. What are those two major seasons? The two major seasons are Tɔt and May. Each are accompanied by four minor seasons, which are the, I mean, the three, four minor seasons of the 3 months each. Not only that, but there are also 12 month in a year. Päth 20 kɛ ruɔ̱n kɛl, in which the Nuer calendar is account of specific activities associated with the month. That is very important point. Kɛ ɣöö nɛnɛ Nuer calendar is account of specific activities. Kɛ ɣöö pay kɛl ɛmɔ te rɛydɛ kɛ nyin kɛ ti la nyin kɛ kärɔaadɛ ti cɛ nyuak kɛ pay in dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ciötdɛ mɔ bɛ ben kɛ ɣöö ba pay ɛmɔ cɔl kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɛydɛ. That was the reason why. On the other hand, the name of the month depend on the event that have happened each time. These are consistently accounted for the succession of the moon, if you will, mostly in the Nuer calendar relation are between cycle of activities from which they are being driven. This means that the function of ecology change. Very deep language. Language na lat kɛ nɛmɛ. This is why, that is why I said, nɛmɛ bɛ ben kɛ language dɛ ca bi gɔr pa̱nykɛn kɛ rɔ kɛn päth, bɛ ben kɛ definition describe, how to describe kɛ meaning ni kiɛn te kɔn ilɛ thin, so kɛn ti ruac jɔɔdiɛn ti lot moth di ca gɔr kɛ thok liŋli̱ni. Ko dɔ̱ŋ bɛ tekɛ gua̱th 34 ti ba lat kɛ kaset nɛmɛ, kaset nhiamdiɛn, kaset 1 la tuk päth ni kɛ how to explain them to the people. Even though they could not be very clear to each individual, in a long run, you will get the book or you will get the listening video cassette or the writing together with it. You will read it by yourself. The ecological movement that follow physical change also affected human life. Seasonal variation in the Nuer social activities, on which the Nuer concept of time are primarily based and are indicated on the economic side. Here we go. There are a few countries mentioned below in ancient time. Some of these nations have clear calendar of 12 months as follow. Those examples given to the ancient people are such as ancient Roman, ancient Arab world, ancient Ethiopia, 13 months, ancient Nuer and the Dinka from the Western Nilotic, plus Lotuko as well. Lotuko, they have got month. Again, they talk and call it cha mention. Those are coming from the research that I have been made. Even though there are some people with the name of the month, dɔ̱ŋ kan kɛ jek, this is the only part that I found out. Roman, which are the people who are the first to create the month. One compare the Roman and the Nuer month, or similarity to, or differences between them. Now, gua̱th da̱ŋ rɛw ti wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti canɛ kɛ pa̱a̱r ca kɛ nööŋ kɛɛl. Wec inan in ruac kɛ min cäät kɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä, wec mi la cɔal Rome. Banɛ kɛ la̱th kä comparison right now. Banɛ similarity diɛn päriɛn kɛnɛ dääkdiɛn. Bɛ tɛm mi tɔn banɛ jɔk di ruac jɔɔdiɛn. Pär kɛ di kä däk kɛ di kä min kuakɛ pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Ɛŋu? Yeah, there is something that you need to learn from it. It say when you compare the above, first, the Nuer concept of time is distinguished mainly in the Nuer relation in their environment of ecology, or ecology time. It is characterized mainly by the Nuer relation to their environmental ecology time. This is first from the Nuer comparison. The second point was that the author reflection tie into the social structure as formative time. Then the number one and two are essential differences. Therefore, both ecology and structural time refer to the succession of event of the Nuer interest in their community. Ecology time is critical. The ecology time cycle is the year of its destination, right from backward and forward movement from village to torch. This is one of the Nuer respond to the people climatic datum of rain and drought. Mi luni ni nɛ ɛn sɛr la min lat kɛ Nuɔri, kiɛ min la tuɔɔk kä differences. Ɛ movement diɛn ko Nuɔri la wuth kɛ wi̱c may kä bik wä luny jɔk, bik wä luny wi̱c cieŋ. This is one of the expression. Mi luni wä nɔmɔ cɛ tek Roman. Jɛn mi päth kɔn tääkɛ mi lot kɛn kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ. La kɔn ɛ ɣöth kä la kɔn ɛ luny jɔk banɛ wä toc kä banɛ luny dä ri cieŋ. Kɛ the wet summer banɛ wä kɛ dry winter. Remember also that the Nuer name of their month are respond to their climate. They are always depend on the environment, such as the differences between wet and the dry time. Why should pän kɔn kɛn kukɛ ben kuanɛ depend, kuanɛ kɛ loc, bäkɛ kä ŋa̱t kä respond dan kä climate. This is why te kɔn kɛ ciöt päthni. Ko tëëkɛ climate, mi ci climate ɛmɔ mi cɛ ben lethɛ, ɛ jiɔm leth leth, kiɛ pay mi la leth ɛlɔ̱ŋ, pay mi la kɔc ɛlɔ̱ŋ, pay mi la tekɛ jiɔm, pay mi la tekɛ nhial, kɛ pay mi la kööt, kɛ pay mi la lɛp ɛlɔ̱ŋ, kɛ pay mi la lap ɛ ca̱r. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ciööt tɔ thi̱n. Ko Nuäär guur ni action, kɔn Nuääri, cɔl kɔn gaat kɔn kɛ action. Cɔl kɔn ciöt kɔn nyin kɔn ti pa̱nyni kɔn ɛ action. Cɔl kɔn ciöt päth ni ɛmän ɣɔk ɛ action. Kä mi nani ca nɛn kɛ, neni ca nɛn ɛ yaŋ. Kiɛ ley, ba yo̱ moc kɛ ciöt. Kɛ biɛl nani ca nɛn ɛ. Ba cu cɔl kɛ jɛ. Ɛ jɛn the same thing kä män, ba kɛ moc kɛ ciöt. Kɛ tuk la, kɛ mi la tuɔɔk rɛy paa ɛmɔ. Cɛ kɛ min ca lat kɔn kɛ example kä pay 5, which is duɔt kɛnɛ pay 11. Ala kur. Ŋu mi la tuɔɔk kä kur, kä ŋu mi la tuɔɔk kä duɔt. Mi la tuɔɔk kä duɔt cɛ lar kɔn mi da̱a̱n ɣöö te Nuɔɔri te kɛ move te kɛ jäl. Locdiɛn jɔk wä diɛɛr ɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th thiak ba kaak wä pith. Kä ba ɣɔk ba kɛ luɔc wi̱c. Why? Ci dɔr, cɛ jool, cɛ tekɛ ley ti ŋuan ti ci ben. Kä cɛ tekɛ pi̱w ti ci ben. So ba ɣɔk ba kɛ luɔc ri cieŋ, kɛ ɣöö ri cieŋ bi lɛ kööt ti jɛ naaw. Kä jɛn bi tekɛ wal kä gɔw ti lɛl duny thi̱n kɛ ɣöö ni wän cɛ kööt cɛ waaŋ. Pay 11, mi na la tuɔɔk kä pay 11. Ɛ ɣöö bi ŋuɛ̈tni bikɛ ɣööth guɔ̱thni, bikɛ na ɣööth guɔ̱thni jɔamni kä na ni ɣööth toc. Kɛ ɣöö ŋot toc jɛn ŋot dee tëëkɛ dhiec. Bi na wä lëp guɔ̱thni yiëri guɔ̱thni käli. Kä ba yiër ba kɛ di̱i̱r. Ba kɛ di̱i̱r, ba kɛ di̱i̱r, ba kɛ di̱i̱r, kä ba kɛ moc kɛ nɛy ti may kɛ gua̱a̱th mɔ. La tëëkɛ rɛy ti ŋuan ti la nak, ti la nuŋ rɛy ci. Ŋuan ti kɔn la wä diɛr kɛ thuk lal, kɛ thuk lɛl. Ɛ jɛn mɔ. Mi dɔŋ, kä bi̱i̱dɛ, when we come to the Roman, mi la different kä Rome kɛ la pär. The name of the Roman mainly, the name came from their gods. And the other also come from the number of in which two of the month came from the two leaders, July and August. They are the name of the two kings, if you will. Meanwhile, in Southern Sudan, tribe have gotten their month name from the environment, and I believe that they live with me. Therefore, the change in the season and the heavenly body are also excellent example of the Southern Sudan naming the monthly, especially in the Central Dinka and the Nuer society. Dääk ila dääk kamdan kɛ nɛy tëë cakɛ ɣɔw, tëë cakɛ päth, tëë tekɛ päth kɛ nhiam banɛ kul bä kɔɔriɛn ti la cɔal Roman. Päthkiɛn pa̱nykiɛn cakɛ cikɛn kɛ läth kɛ respond of climate. Päthkiɛn wa kɛ kuthkiɛn tekɛ kɛ kuth ti tekɛ ciöt. Kuth mään kɛnɛ kuth wuni. And then rɛydiɛn kɛn päth tɔ̱, päth da̱ŋ wäl thi̱n kɛ ciöt kuthni kɛnɛ ciöt, kɛnɛ kɛ ciöt kuthni kiɛn. And then ciöt da̱ŋ rɛw kɛ ciöt kua̱ri kiɛn. Wut mi la cɔal i̱ Julia bä ciötdɛ kä July. Wut mi la cɔal Augusta bä ciötdɛ kä August. Kɛ kɛn kua ciöt ti lɛ ka̱n thi̱n tɔ cua kulɛ ka̱n kɛ ciöt ti cua kulɛ cɔl gat da̱ŋ rɛw. Ti kula kua̱r dee wec kä Rom. Kä ciöt kɔ̱kiɛn bä kɛ kä kuthkiɛn. Ɣöö tekɛ kuth ca̱ŋni kɛ kuth path, kɛ kuth path, kɛ kuth ŋukä, kɛ kuth yiër. So ci kɛn päth rɛy kɛn moc kɛ ciöt kɛ kɛn tɔrɔ. Kɔn Nuɔrä kɛ kɔn different kä kɛ. Kɛ kɔn different di kɛ kɔn ji̱ South Sudan. Kɛ kɔn different kɛ päth kɔn cak kɔn kɛ kɛ kɔn la ni respond kä climate. Ta̱a̱ inan in tekɛ puɔt in put kɛ jiɔm. Lɛp in lɛp kɛ cieŋ. Dɛm in dɛm kɛ nhial. Ko̱o̱t ko̱o̱t ɣɔw. Tɔ diaal ɔ kɛn cɔl kɔn päth kɔn kɛ special kɔn Nuɔri. Cieŋ dan banɛ ben kä discrimination, kä description diɛn. Banɛ kɛ jiɛk, oh, pay mi gual cɔl nɛ kɛ ɣöö te nɛ mɛnɛ. Cir kɛ ɣöö dee lar ɣöö nɛ gat ŋak mi cɔl ɛ ŋak. Kä ŋu mi lotdɛ bi ciöt, bi mi lotdɛ bi lat. Oh, jɛn dan lot ciöt mi jɛ ya. This is what is going to come. So kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bä lɔcdun, bä lɔcdun tha̱a̱ŋ gua̱nɛ. Gua̱ tɔt ya ben. Banɛ wä mi kuën kɔn. The above nation is the holy example of the 12 month with individual name. Let's take Roman as opposed to the Nuer people. Month concerning their meaning, except for Ethiopia, of 13 months. Any year has got as 12 months. Any year has got 12 months, six for each of the major season. Almost in which the year has two main season called Tot, which is summer, and May, which is winter. The Nuer people believe that while looking at the movement of the time, the direction of attention in the marginal month is being signed as the actual climate condition. Those mainly months are called Tot or May. From the two main seasons, there are subsidiary which are traditional or transitional period between May and Tot. The four minor seasons, each with only 3 months. They are not sharply divided but overlap. And then banɛ wä kä season in nhiamdiɛn mi cɔal kɛ May. May, päth May da̱ŋ diɔ̱k. Tot tëëkɛ päth da̱ŋ diɔ̱k. Ruel tëëkɛ päth da̱ŋ diɔ̱k. Jiɔam tëëkɛ päth da̱ŋ diɔ̱k. Diɔ̱k kä ŋuan kiɛ diɔ̱k time ŋuan It will give you 12. Bɛ kɔn kam päth da̱ŋ 12. Also, all the Nuer people reckon summer Tot, winter May, spring Ruel, Jom, fall or autumn are the time of moving anywhere with cattle, either or back to the village. Jom mean the winds. When the wind blow and people harvest fish from the dam, fire the bush, this is the time of Ka̱i̱ŋuäk blow in December, which we usually call Tiop Tharpet or Tiop Indit. Therefore, most of the characteristics by which season are mostly clearly defined are those control the movement of the people. Ɛ jɛn ni jiɔm, cɔl kɔn ɛ jiɔm kɛ jɛ ɔ, cɔl kɔn kɛ jiɔm la put. Ɛ jɛn tɔ kɔn kɛ ɣɔw kɛ gua̱a̱th mi cɔal i̱ jiɔm, gua̱a̱th mi cɔal i̱ mɛy, gua̱a̱th mi cɔal i̱ tɔt, kɔn gua̱a̱th mi cɔal i̱ ruel. Cɛ kɔn kam definition jiɔm, ɛ ɣöö jiɔm cɔl kɔn ɛ jiɔm kɛ ɣöö wind blow, blowing the wind. And the people harvest the fish, gua̱a̱th ɔ ba rɛc, ba kɛ tuɔk mi may kɛ kɛ. Kä ba yiër ba kɛ tuɔk mi dier kɛ kɛ. Kä ba ruɔp kiɛ juac ba kɛ tuɔk mi ba kɛ waŋ. Ɛn gua̱a̱th mɔ bɛ tekɛ jiɔm la put mi kɔc kɔc mi cɔal i̱ Ka̱i̱ŋuäk. Mi put kɛ December month, pay la cɔal i̱ pay 12. We usually call Tiop Indit. Therefore, most of the characteristics which this season are most clearly defined are those of control the movement of the people. Min cɔal kɛ ŋɔak ti ɣöö kɛn ŋɔak kɔn kua movement nan kua jal nath kua li control kɛn. Kɛ kɛn kɛ very important kɛ kui̱ kɛ nɛ kɛn kɔn lat kɛ ŋɔak thin. Kɛn ti tiɔk kɛn ti cien tɔ. There are two major seasons, 6 months, and four minor season of 3 months. Two major season, te season kɛl tëëkɛ päth da̱ŋ bäkɛl, which is tɔt kɛnɛ mɛy. And then minor season ni da̱ŋ diɔ̱k. Tekɛ, I mean, minor season ni tekɛ kɛ, tekɛ kɛl kɛ 3 months. Bakɛ wä daak la wä kɛn minor bi mɛy wä cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ, bi jiɔm cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ, bi tɔt cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ, bi ruel cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ. Bi pay kɛl, I mean, bi gua̱a̱th kɛl kä kɛ bi tekɛ päth da̱ŋ diɔ̱k. The calendar account for specific activities associated with each month are consistently account cessation of the moon. This is the relationship between cycle of activities from which it driven. Hello. Mal did. Yeah. Yeah. Cäŋ bä däk. First Thursday. Cɛ rɔ nyɔk mɔn. Okay. Yeah. Okay. Bye. Bye. There are two major seasons, 6 months, and four minor seasons of the 3 months each state, and there are 12 months. The calendar account for specific activities associated with each month are consistently account cessation of the moon. There is a relation between cycle of activities from which it is driven. This means that the function are ecology and environmental movement that follow physical change in human life. Seasonal variation in Nuer activities on which the Nuer concept of time are primarily based, indicate on the economic side. Päth Nuäärä, the Nuer Order International, and then banɛ wä kä international month. Min dan cä yɛ kuɛn päth ŋa̱t kä päth tëë wal. Tëë la päth Nuäärä tëë wal tëë tuɔɔk kɛ ŋɛ ni ciaŋ. Kä tëë ŋäc kɛn kɛ kä kɛ kuël la kɛn a kuɛn kɛ. Mëë ci missionary mëë cɛ ben. Ci kɔn a ji̱ kumɛ, ci kɔn a ji̱ tɔrɔk. Wa ci kɔn bi lɛ ŋot kɛ kuël ni nuɛn mi kɔn a kuan rɔ mat rɛy rual a di̱i̱t ca bo̱th wal Roman. Ko Roman mëë cɛ rol mëë cɛ käp. Cɛ ben la jɛn la turuko. Nyin kɛ diaal tëë kɔn i̱ tekɛ jɛ cɛ kɛ jakä ba kɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋi̱i̱c kɛ kɛ. And then lot o a liŋ li̱th ëë bee kɛ kɔn i̱ ku kɔn lɛ ben colonize. Jɛn kɛ päth kɛ la kɔn a cɔl i̱ päth Liŋli̱thi kɛ päth Roman. But ci kɛn kɛ ben ko Liŋli̱th puɔ̱ny ni jɛn. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jek a gɔaa kä ji̱ bɛ wä cieŋ ciɛ kɛn päth Roman cäŋ bɛ ciötkiɛn jek. A jɛn tukdiɛn kä jɛn ciöt i̱ cualɛ kɛ bat cɛ wi̱cdiɛn wä dhi̱i̱t kɛ muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Rɔl in di̱i̱t. Päth kɔn in te kɔn thi̱n in walɛ. Rɛy tëëk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. Päth da̱ŋ wäär ɛ tuɔɔk kɛ kɛ ŋut tuɔɔk kɛ pay cɔl i̱ tiöp. Tiöp in tɔt la tiöp thar pɛt, which is a January. Pɛt ɛ pay rɛw February. Duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pay diɔ̱k March. Yeah. Banɛ wä tiöp ɛ pay kɛl, pɛt ɛ pay rɛw, duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pay diɔ̱k, pay yieen ni thor, and so on. So kɛn päth ti, päth international ti, tiöp in di̱i̱t, which is pay kɛl, pɛt ɛ pay rɛw, duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pay diɔ̱k, guak ɛ pay ŋuan, pay duɔ̱t ɛ pay dhiec, pay yieen ɛ pay bäkɛl, pay bärɔw ɛ kuɔr nyuɔt, pay bädäk ɛ thor, pay bäŋuan ɛ tɛɛr, pay wäl Pay wäl ɛ lath, pay wäl kɛl ɛ kur, pay wäl ɛ tiöp in di̱i̱t. Duɔ̱ɔ̱ŋ, I mean, yeah, duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pay diɔ̱k, guak ɛ pay ŋuan, duɔ̱ɔ̱r ɛ pay dhiec, kuɔr nyuɔt ɛ pay bäkɛl, pay bärɔw ɛ pay la cɔal pay yieen, thor pay bädäk. Biɛ ben jɛ kui̱c mɛ ɣöö tiöp ɛ tɔt ɛ pay wäl kɛl, ɛ pay min ɛ pay kɛl, pɛt ɛ pay rɛw, tiöp in di̱i̱t ɛ pay wäl rɛw, lath bo̱o̱r ɛ pay wäl, kur ɛ pay wäl kɛl, tɛɛr ɛ pay ŋuan, ɛ pay bäŋuan. The few Nuer month account of the year, September, pay, in which the end of the August to the pay bädäk. Therefore, pay wäl international, which is the international version of the Nuer month of the year in January, pay wäl kɛl, pay kɛl, and then it end with December, pay wäl rɛw. The months are to be stated below, if you will. The order of this month began in January, pay kɛl, which is the international sequence concerned, and December, pay wäl kɛl, pay wäl rɛw. which we consider the last start in January. In the list of months given below, there is no way to make them equal to each Roman month. However, Rome has nothing to do with the month that the Nuer use moon, which is found in the other African countries such as Ethiopia. Te di ci kuendan kiɛ puɔth kɔn kuɛn kɔn kɛ. Banɛ kɛ päl ni wanɛ mɛ. Ko jɛn min di̱t ni jɛn ruac kɛ kɔn thi̱n. Ɛ dee kam pänh da̱ŋ rɛw. Ɛ dee kam decade ni kiɛ century da̱ŋ rɛw. Century wal kɛnɛ century thiak mɛ. So go̱rɛ bia kɛ learn. This is very important for us to know or to learn. Ɛn ɣöö mëë walä a kän turuŋ ni ben. Wen kɔn ni di. Yep. Yeah. Yeah. Päth kɔn. Tɛmɛ ba guut ruacdan, ba guut sharing of our last report kä first session, which is the first sharing. Kä päth kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ differences. Luɔt ɣöö nɛnɛ päth ti nhiam kiɛ päth tɔ kɔn thin tämɛ kä new modern world. Lun ni tɔ kɔn kɛ tiöp thar pɛt. Jɛ pay nhiam kä kɔn. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ pɛt. Pɛt ba guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱ŋ ba guɔ̱ɔ̱r guak. Guak ba guɔ̱ɔ̱r duet. Duet ba guɔ̱ɔ̱r ko̱r nyoot. Ko̱r nyoot ba guɔ̱ɔ̱r pay yeni, which is pay bärɔw. Pay yeni ba guɔ̱ɔ̱r thor, thor nyuey. And then pay bäŋuan ba tɛɛr in guur thor. Tɛɛr ba guɔ̱ɔ̱r laath bo̱o̱r. Laath ba guɔ̱ɔ̱r kur. Ba kur guɔ̱ɔ̱r tiöp in di̱i̱t. Päth kɔn da̱ŋ wärɛw tin te kɔn thin in tɛm tin lät kɔn kɛ kɛ. Päth tëë kɔn tin lät gua̱n ni kɔn kɛ kɛ. Kɛ päth da̱ŋ wärɛw bä the same thing, but tekɛ kɛ way to diɛn, tekɛ kɛ order mi different than order mɛ pay kɔn kuëë rɔm. Order gua̱n ni kɔn ni dan ni nhɔk kɛn kɛ mɛ kuën kɛ mɛ kal kɛn ni ciiny. Kɛn päth tuɔk päth kɛn kɛ tɛɛr la pay bäŋuan. A jɛn la tuɔk, a jɛn pay nhiam kɛ kɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ tiöp kä kɔn ɛ täädi kɛ modern world tɔ kɔn thi̱n. Ba guɔ̱ɔ̱rɛ laath bo̱o̱r a la pay wäl. Ben ku la pay kɛl, pay rɛw kä kɛ. Laath bo̱o̱r ba guɔ̱ɔ̱r kur. Kur ba guɔ̱ɔ̱r tiöp in di̱i̱t. Tiöp in di̱i̱t ba guɔ̱ɔ̱r tiöp in tɔt. Tiöp in tɔt ba guɔ̱ɔ̱r pɛt. Pɛt la pay rɛw. Ɛn täädi mi ruac kɛ kɔn. And then ba pɛt guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱ŋ ba guɔ̱ɔ̱r guak. Guak ba guɔ̱ɔ̱r duet, pay dhiec te kɔn thi̱n. Duet ba guɔ̱ɔ̱r ko̱r nyoot. Ko̱r nyoot ba guɔ̱ɔ̱r pay yeni. Pay yeni ba guɔ̱ɔ̱r thɔr nyuey. Bi thɔr nyuey cua pay in juakdiɛn. Mi ciɛ kɛ tiöp in di̱i̱t, jɛn pay in juak. Kä modern world tɔ kɔn thi̱n kɛ päth tëë ca ben change. kɛ live kɛ ɣöö ci kɔn Christian. Pay nhiam ɛ tiöp in tɔt la tiöp thar pɛt. Kä modern world tɔ kɔn thi̱n. And then kä old world tɛɛr jɛn la pay nhiam. Bi pay jɔakdiɛn bɛ ben thor kä kɛ. Pay nhiamdan ba tiöp in tɔt. Bi pay jɔakdiɛn ben tiöp in di̱i̱t kä ni nɛ jɛn dääkdiɛn nɔmɔ. Kɛ kui̱c mɔ. Can thok kä session in nhiamdiɛn. And then session in dɔ̱ŋ ci duɔth in banɛ wä nyɔk wä thin mu wä tek gua̱a̱ ba lɛ lät kɛ. Ba description kä ɣöö nɛnɛ. Ɛ very important this session in ci duɔth jɔk. Very important lɔŋ ko go̱o̱r jɛ ɣöö bia ŋa̱c ko banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Ɛ ciötda Nyalual lot nuŋu. Kä Nyakööt ŋu mi lot mi cɔal jɛ Nyakööt kä jɛ. Ko ni ji̱n kɛ rɔm mi ci liŋ Nyakööt bi ŋa̱c nɛnɛ dieth kɛ jɛ rɛy rɛɛthä. Okay. Kɛ kui̱c mɔ banɛ ciötda Nyakɔc banɛ lɛ ni ka̱n bä. Nyakɔc ɛ ɣöö tɔ̱ kɛ kɔc dap kɛ jɛ rɛy ɣɔaa kɛ tɔ̱ kɛ kööl. Dɔ̱ŋ dee dap kɛ December. A kɛn ni ciɛ tɔ̱rɔ kɛn kɔn banɛ kɛ wä kä meaning ni kɛn ciöt kɛn ni ŋum lot ciöt päth ni jɛ. Kɛ kɔr banɛ kulɛ tek kɛ ŋak nɔ min wä bi ku lar ɛ kac. Tɔ ca lat tɔ cikɛ thuɔ̱k päth kä tin kɛ wä tɛn ni päth kɛn jɛ. Ti tekɛ kɛ different kɛ päth ti ti tɔ kɔn thin ni. Cikɛ rɔ moc kɛ päth kɛn go̱lä. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn, which it doesn't make sense. Kä tɔ̱rɔ nööŋ ni argument ni run. Ko̱lɛ kɛn ni nhɔk ni ɣöö bikɛ däk piny kɛ nuɔ̱ɔ̱r, bi kulɛ wä tekɛ ŋaŋ nɔm, bi kulɛ wä nyieny jɔɔk duɔ̱ɔ̱r kä. Ciɛ jiök ti ca kuɔth kɛ cɔam mi thi riŋ. Which is, it doesn't sound good. Anyway. Banɛ yi wä kɛ understanding ca lar a majority. Min da̱a̱n ci majority nhɔk, mi kɔn ci democracy ci mi la kɔn claim. Lot banɛ wä kɛ min ca nhɔk majority. Mi ji̱ ram mi ca tiam, a ti kä minority. You have to be quiet. Bi pal nɛy ni ŋuan ni kɛn. Mi go̱r kɔn bä tek i̱ cieny rɛy dhɔaran. Banɛ puɔ̱ny kɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣän i̱ cä lar ci duunda pal. You have to leave that. Kɛ ɣöö ci kɔl ŋot la ji̱ yio̱o̱ni rɔm ni muni. A jɛ nɔmɔ dee lɔc tɛth kɛ ɣöö ca nɛmɛ canɛ share walɛ. Ciɛ kɛ min cia liŋ ni kɛ tuk i̱ da̱a̱n i̱ tuɔɔk kɛ gua̱a̱m i̱ bäär. Tämɛ cikɛ thuɔ̱k la̱t ɣöö ba ku publish mi wëë rɔ lot. Bikɛ bä raar la bok, duel gɔ̱rä kä primary. Mi ba ŋi̱i̱c kɛ dholi. Ba ka moc exam thi̱n nɛmɛ. Kä bi kɛn ka kuɛn kɛ pay in da̱a̱n in wä naaric. Ba kɛ ŋi̱i̱c kɛ päth. And then ba jiök pay mɛ pay di. Ko min gɔaa ti thi̱n mi ci wä yar kɛ ro̱o̱lan. Ca lar wä ba nɛy ti ŋi̱i̱c dhɔriɛn kɛ thokdiɛn. Kä South Sudan kɛɛliw lot wä ɛn language kä kɔn. Ɛn thok kä kɔn ɛ language. Ba ji̱ kɛ ŋi̱eec ɛ gaatkiɛn, bia gaatkun bia kɛ ŋi̱eec yɛn. Ku yɛn rɔ pal jɔɔr cia kɛ bi la̱t bɛ kua̱r duundun cɛ bi lɛ̈t duŋ kä ɣöö tëëkɛ ram mi pen kɛ. Bi lun ɣöö päth kɔn ti bik a very important kä ŋi̱eec tin jɔl ti ciëërä tin ŋi̱eec kɛ dholi. Kɛ kui̱c mɔ bi ruacdan kiɛ kɛ muɔ̱ŋdan muɔ̱ŋ kɔn kɛ kui̱ päth ni nuɔɔrä. Bɛ thuɔ̱k i̱ yɔ mi ti kɛ question kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi la luɔcɛ tin kɔn mi ti ram mi dee tekɛ commentary. Bä duun luɔcɛ cä wa̱a̱ loc ni ruun. Mi ti kɛ question bä nyɔk luc i̱. Kiɛ mi ti kɛ recommendation. Biɛ lar kɛ ɣöö päth ti te rɛydiɛn kɛ nyuɔɔn mi di̱i̱t tëëkɛ tha̱a̱ŋ region ti tɔt tiathin. Ti kuën taar cikɛ kuën buupä. La kɛ na da̱r loc jɔk kä mi duŋ ti̱i̱t ɛn ni jɛ ɛn ɔ banɛ mal banɛ da̱a̱k ɛn dämandun. Ni Michael Bol Bol rɛy Bol wut tekɛ luth kɛ nhök kɛ buɔ̱m pälikä. Kɛ ciaŋ nhök cakɔ wä mal. Wut mi diɔk ba̱ny wi̱c ɛn bia banɛ mal banɛ da̱a̱k. Kä yɛn nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ bi nɛmɛ jek ko̱ yɛn ɛ bɛl lɔŋ dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ dee thok ɣöö bia liŋ. Ro̱l mɛ ro̱l lätni. Kä Africa thilɛ kɛ dee ti liŋ kɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ dee a kɛn in dee nɛmɛ thok liŋ. Ɛ jɛ nɛmɔ lot ɣöö the easy way mi di̱t ɛlɔ̱ŋ di̱t ni dääk. Kam päth da̱ŋ rɛw jɛn di understand jɛn concept in di̱t ni jɛn kä mi ruac kɛ kɔn ni. Ɣöö päth nuɔ̱ɔ̱ri tëë wal tuɔɔk kɛ kuën kɛ pay indiɛn. Tuɔɔk kɛ kuën kɛ pay bäŋuan. Cukɛ ben guut kɛ pay bädäk. Päth thia̱k ti tuɔɔk kɛ kuën kɛ pay 11. Cukɛ ben guut kɛ pay 12. You see? Mi lun wä cɛ kɛ luŋ. Päth ëë wal kä kɔn kɔn Nuääri. Tëë kuɛn kɛ ni wal ɛ gat i̱ da̱ŋ go̱o̱ŋni. Lakin ɛ nin thar gɔal kɛ ŋaŋ nɔm kɛ ɣöö ca pek di guut i̱ ca jek. Ɛ jɛn i̱ cua kulɛ ben jek nɛy tëë kɔn tëë kua kɔn lɛ ben ŋi̱eec ɣöö nɛnɛ jɛ nɛmɛ. Bɛ Nuääri moc kɛ riɛk. Lot ɣöö kɛn kä kua päth kɛn kä kua translated to the new world. Therefore bikɛ jal kɛɛl kɛ na kä ca lɛ päl jäl kɛ go̱o̱l i̱ cɛ kɛ jal jäl kɛ buny. Buny cikɛ nyin kɛ rialikä lakin nyin kɔn. Tekɛ rɛy tuɔɔk tekɛ rɛy jɔam thil ram mi cikɛ rialikä. La bän ji̱ raar kɛ wi̱cdu. Ɣöö nɛmɛ jɛn pay ɛmɛ diɛw jɛ jɛn pay ɛmɛ bi ŋaŋ nɔm ni kok ŋäth ram ni waŋ maacdɛ bikɛ te thi̱n ɛmɔ ni mɛ ba päl jɛ ɣöö i̱ run ca luɔc thi̱n. Thuɔ̱k kɛ jɛ mäc ɛn ɛmɔ kä ba ben thuuk ni ruel. Kä ba luɔc thi̱n kɛ jiɔam kɛ ɣöö kɛ tɔ̱ la na dääk ɛn ɣöö ɛn ɛ mat ɛ dhɔr. Ɛn ɛ jɛn di lar nɔmɔ. Ciɛ thap thap. Kä yɛn ɛ bi lar ni thap thap, but jɛn dan in tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ba lat. Ɣöö jɛn dan in lɛp kɛ lat jɔw Dream Heritage kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bɛ nɛy di go̱o̱r kɛ luɔk bɛ kɛ luɔk. Nɛmɛ civic education duel gɔ̱rä kä online. Kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti ka̱p kɛ thi̱n, thilɛ ram mi go̱o̱rɛ. Duŋ mi te mi cam kɛ. Kä ciɛ ci nɛy ti ŋuan apply kɛ ɣöö tin kɔn lat kɔn kɛ kiɛ ti latdä kɛ very important ni dee raan luäk kɛ wädɛ nhiam rɛy tɛɛkädɛ kiɛ kɛ duel gɔ̱rä. Ɛ jɛn mɔ ni banɛ malan banɛ da̱a̱k. Bia tek kɛ mal cak kɛ wee mal. Naath kɛn diaal mal. Bye bye now.